איז אזוי, איך גיי געבן זאגן מיין לאמיר פלאצירן די עולם ווי אונז האלטן און אביסל פארן ווייטער יא. יור לאקעישאן איז אזוי, אונז האבן מער ווייניגער די לעצטע, וואס איך געדענק אויך די לעצטע צוויי שיעורים בערך, פארדעם איז געווען נאך שיעורים וואס האבן עפעס צו טון אבער מסתמא איז שוין אין די בעקגראונד מעמארי, איך ווייס שוין נישט ווי ס'האלט. אבער אונז האבן קלאר געמאכט צוויי. דיקע צוויי נקודות און כ'וועל זאגן ווי מ'פארט ווייטער. איינס איז די חילוק, די חילוק פון די צוויי נקודות. ערשטע זאך איז אז ס'איז דא אזא סארט, מ'קען עס רופן צוויי שיטות אדער לאו דווקא שיטות אבער באמת וועגן פון טראכטן וועגן וועגן די נשמה, וועגן די נפש, אדער וועגן וואס געשעהט מיט עס, רייט? אונז האבן געלערנט אז די ערשטע זאך, די ערשטע די ערשטע וועג וואס איז קרוב לפשט וואס לערנט פשט המקרא און פשט חזל, עטליעסט ס'איז זייער אלעמאל זייער שווער צו אויסגראבן וואס עס שטייט דארט, יעדער איינער זאגט זיך אריין זיין פיליזאפיע אין וואס עס שטייט, אבער וואס איז וואס איז די תנאים וואס ס'מוז שטיין איז די נקודה וואס אונז האבן גערעדט, אז ס'דא עפעס א סענס, די די מענטש, האדם הזה, די די איש, די מענטש, די פערזאן, די מענטש, וואטעווער עקזעקטלי דעט מיענס, אז ער אין סאם וועג בלייבט, קודם כל. ער בלייבט ווען ער לעבט יעצט, יא מ'קען אפילו רעדן וועגן דעם, רייט? ער האט עפעס א קאנעקשאן, מיך פון נעכטן מיט מיך פון היינט האבן עפעס א קאנעקשאן, ס'איז די זעלבע מיך, יא? אויך א זאך וואס איז נישט, דארף א שטיקל הסבר אויב מ'איז א פילאזאף, אבער אבער דאס איז א פאקט, על כל פנים דאס איז אנגענומען, רייט? מ'קען מיך מענה זיין היינט אויף נעכטן, מ'קען זען אז ס'איז דא עפעס אין א סערטען סענס די זעלבע מענטש, און נישט נאר דעם, די זעלבע סארט קאנעקשאן פארט ווייטער, אז איך שטארב, בלייב איך, דער מענטש בלייבט, סאם האו, פונקטליך ווי און ווי ער שטייט איין, א פאר דא א פאר דארט. ס'איז אלץ פרטים וואס מ'קען טראכטן, אבער דער מענטש בלייבט, מ'קען אים לייגן אין גיהנום, מ'קען אים לייגן אין גן עדן, מ'קען אים מאכן תחיית המתים, מ'קען אים לייגן אין א נעקסטע גלגול, האועווער עקזעקטלי איט ווארקס, דאס איז די ערשטע זאך, און דען ס'שטייט אין פסוק, לפחות אויב ס'איז דא פסוקים וואס רעדן וועגן תחיית המתים, אדער אפילו באופן כללי וועגן די נפש, דעטס עטליעסט דאס, פון דעם רעדט זיך עס, ס'דא נאכנישט קיין שום פילאזאפיע, קיין שום מיסטיקה, קיין שום זאכן וואס מ'דארף זיך צוקוועטשן די שטערן צו פארשטיין, לא פחות ולא יותר, דאס איז די ערשטע, די ערשטע נקודה. און כ'קען צולייגן נאך איין זאך ווייל ס'איז נוגע צו וואס אונז לערנען יעצט, פון דעם האב איך מקדים געווען, דאס האב איך נאכנישט געזאגט אין די פריערדיגע וועגן, אז די די איך, די, כ'וויל נישט זאגן די ווארט איך ווייל ס'איז נישט כ'מיין נישט דאס, אבער די מענטש, דאס די מענטש וואס איך בין, חוץ פון דעם וואס ס'קען בלייבן, ס'בלייבט ווען איך לעב, ס'בלייבט ווען איך שטארב, ס'איז אויך, מ'קען זאגן די זאך אויף וואס מ'רעדט וועגן ווען מ'רעדט למשל א מענטש טוט מצוות און עבירות, אדער לאו דווקא מצוות און עבירות, און א מענטש טוט זאכן, ער איז קלוג, אביסל מער קאמפליצירטע זאכן ווען מ'זאגט איך ווייס א טיש טוט, א טיש טוט נישט עכט גארנישט, אבער לאמיר זאגן אפילו א בהמה אדער עפעס אזא זאך, דאס וואס מ'זאגט למשל א מענטש פירט זיך מיט מיט געוויסע מידות, אדער פירט זיך מיט געוויסע וועגן, אדער איז קלוג, אדער מ'קען זאגן ער איז א צדיק א רשע, וואס איז א צדיק אדער א רשע? צדיק און א רשע איז נישט די גוף, די טויטע גוף, דעד, סאו חוץ פון דעם וואס עס לעבט, ער אטעמט, דאס איז, פון דעם דארף מען א מענטש, האבן גערעדט, אבער מ'קען אביסל גיין העכער פון דעם, רייט? מ'קען רעדן פון דעם ס'האט חכמה, למשל, די ווארט חכמה איז א גוטע ווארט, אדער ס'האט מידות, דעות און מידות, מער ווייניגער, די בעיקר צוויי זאכן זענען, אין געוויסע זין שייך צו די מענטש, רייט? ס'איז נישט שייך צו די באדי, א באדי האט נישט קיין מידות טובות און נישט קיין מידות רעות, און ער פירט זיך נישט, און מ'קען אפילו זאגן ער זאמלט נישט מצוות און עבירות, ער זאמלט נישט זכיות וחובות, רייט? א באדי איז גארנישט, ס'איז טויט. די לעבעדיגע מענטש, בתור וואס ער איז מענטש, רייט? נישט נישט גענוי, א בהמה קען אפשר אויך בפשטות נישט זיין קיין צדיק און א רשע, אפילו נישט פרשת נח שטייט אז יא, אבער בפשטות נישט. על כל פנים א מענטש, ער, די סארט מענטש, סאו דאס איז נאך א אימפארטענט מובן פון נשמה אדער נפש וואס איז שוין אין די פשט, איז שוין אין די לעוועל זירא מ'קען עס רופן, איז שוין דא אזא סארט קאנצעפט, א מענטש, ער. די נפש, עטליעסט פון די מענטש, איין זאך וואס דארף קענען טוהן, ס'דארף קענען ממשיך זיין די המשכיות פון די מענטש, ס'דארף קענען ממשיך זיין נפש נאך ער שטארבט אויכעט, ס'דארף אויך קענען טראגן די מענטשליכע זאכן וואס ער טוט, ס'דארף קענען טראגן זיינע, זיין דעת וואס ער זאמלט אן, אדער זיינע מצוות און עבירות וואס ער זאמלט אן, וכהנה וכהנה. דאס איז א א וויכטיגע זאך צו געדענקען, זעהן אין א מינוט פארוואס ס'איז וויכטיג. יעצט. איז דאס איז די ערשטע, דאס איז די ערשטע זאך, דאס איז נאמבער זירא, סיי אין די, מ'קען רעדן פון אלע מיני מושגים אז ס'איז נאמבער זירא, סיי ווער עס לערנט חומש און ווייסט נישט קיין טיפע תורות, עט האבן עטליעסט די קאנצעפט, סיי ווער ס'לערנט אנדערע פארצייטישע ספרים, ס'דא א גאנצע שמועס וועגן אזוי ווי יעדע זאך אזוי ווי עס אידישט זיך גוי'אישט זיך, און די יוונישע חוקרים איז די זעלבע חקירה וועגן די כתבי הקודש פון די יוונים, האמער און אזוי ווייטער וואס זיי רעדן אלע. פון זיי קומט די ווארט, מען רעדט פון אזא סארט, לאו דווקא אז ס'מיינט מער פון דעם, אבער דאס מיינט עס זיכער. אדער די זעלבע זאך איז אין לשון בני אדם, יא, ווען א מענטש זאגט, איך ווייס, ער רעדט פון זיך, אדער פון זיין, מיין נשמה, אדער מיין, מיין, מיין מענטש, עטליעסט פון דעם רעדט ער, לאו דווקא אז א מענטש פארשטייט עפעס מער, לאו דווקא אז די סימפל לענגוויטש דארף האבן עפעס מער, יא, אז דאס איז איין נקודה. און צווייטע נקודה, וואס איז שוין א מער א רעליגיעזע נקודה, איז אז דאס, די קאנצעפט איז אויכעט, די עיקר וואס איז וויכטיג פאר פאר קען רופן פאר וואס איך רוף פאר דאגמא פאר עיקרי הדת רייט ווייל עס איז נישט וויכטיג. ס'איז וויכטיג פילאזאפיש, אבער ס'איז נישט וויכטיג אז דו ווילסט זיין א וואוילע איד, זאגט מען דיך דיין נשמה, די ביידע זאכן, ביי די וועי, וועגן דעם האב איך צוגעלייגט היינט נאך א זאך, דיין נשמה זאמעלט אן מצוות און עבירות, מ'קען עס רופן, מ'זאגט אמאל א לשון, צו האבן גערעדט אן ערשטע שיעור, רייט, מאכט שמוציג דיין נשמה, אבער צו ס'ווערט שמוציג דאס איז שוין א געוויסע פרט, אפשר ווערט עס נישט שמוציג, איך ווייס נישט, אבער ס'דארף זיין עפעס א נפש, עפעס א נשמה זאל זיין, כדי מ'זאל קענען זיין א צדיק, מ'זאל קענען, זאל קענען חל זיין בכלל די אלע זאכן, און פארשטייט זיך ס'זאל קענען חל זיין שכר ועונש, זיכער שכר ועונש נאך מ'שטארבט, אבער אויך שכר ועונש ווען מ'לעבט, אויב מ'פארשטייט אזוי. און דאס איז זיכער א זאך וואס מ'דארף וויסן, ממילא דאס איז נאך א אספעקט, אויב מ'איז רעדן, אנדערע מאל האבן מיר גערעדט אין די סוגיא פון שכר ועונש, פון די פערספעקטיוו פון יענע סוגיא, דאס איז בעצם די מינימום וואס מ'דארף זיין, וואס איז גענוג, די נקודה פון שכר ועונש קעירט נישט בעצם וואסארא סארט מעטאפיזיק, וואס גלייבסטו באמת וועגן נשמה, ס'קעירט וועגן דאס, אקעי, איז עד כאן די ערשטע זאך וואס האבן קלאר געמאכט, און דאס האבן מיר עס קלאר געמאכט אז דאס איז נישט תלוי אין קיין שום פענסי זאכן, רייט, פון דעם דארף מען נישט, ס'דארף נישט זיין רוחניות, ס'דארף נישט זיין גשמיות, ס'דארף נישט זיין נצחיות, ס'דארף נישט זיין גארנישט, ס'דארף נאר זיין וואטעווער עקזעקט. אפשר דארף עס יא זיין, אבער על כל פנים ס'איז נישט, ליגט נישט אין דעם דאס, ס'קען זיין אפילו א דבר גופני וואס לעבט, וואס איז עקזיסטירט, ס'קען זיין האועווער יו אנדערסטענד איט, אויף דעם באמת קען מען לייגן אסאך טעאריעס אויף דעם, אקעי? דאס איז די ערשטע, די ערשטע, די ערשטע נקודה וואס אונז האבן געלערנט. יעצט קומט רב סעדיה גאון, אונז לערנען רב סעדיה גאון, פרובירן צו ענדיגן מיט אים, איך ווייס נישט אויב מ'גייט, אבער ס'איז נישט, ס'איז גוט אזוי אויכעט. און ער זאגט אקעי, דאס איז וואס עס שטייט, מער ווייניגער, ער לייגט צו נאך פרטים וואס אונז האבן געזען, אבער נישט נישט אפט וויכטיג פאר די זאכן. וועסט אריינקוקן קענסט זען אז ס'איז דא נאך פרטים וואס ער האלט אז מ'דארף מוכיח זיין, אבער דאס איז דאס איז מער ווייניגער. יעצט זאגט ער, יעצט דארף מען דארפן אונז יא האבן א טעאריע, אונז זענען דאך אונז זענען דאך אזוי ווי רב סעדיה גאון האלט, אונז זענען דאך נישט נאר מאמינים, אונז זענען נישט נאר מענטשן וואס דארפן אז ס'זאל שטיין אז ס'שטייט אז ס'שטייט, נאר מ'דארף, ער וויל דאך ס'זאל קענען אביסל עטליעסט קענען פרואוון, איז מען געגאנגען אין די פרטים פון די זאך אביסל, און ממילא דארף מען עס קענען רעדן שכל'דיג, דארף מען קענען רעדן סייענטיפיש, רייט בתור גוי, וואס פאר א סארט זאכן וועגן די נשמה קען מען וויסן אז ס'זאל קענען זיין פאסיבל די מעשה מער ווייניגער אין סאם וועי, רייט? ממילא דארף מען וויסן וואס איז דאס די זאך וואס איז נפש, וואט אר ווי עקטשעלי טאלקינג אבאוט, וואסערע טעאריע האבן אונז וועגן דעם. און באופן כללי איז דא אפאר סארט טעאריעס וואס מען קען האבן, און איך וועל זאגן צוטיילן אזוי ווי עפעס א אראבער בזמנו האט עס צוטיילט, מער ווייניגער אלעס רב סעדיה גאון זאגט, ער פיט אריין אין איינע פון די דריי קעטעגאריעס, הגם ער צוטיילט עס נישט ממש אזוי, זיינע, ער צוטיילט עס אביסל אנדערש, איך וועל זאגן זיין, ווער ס'ליינט זיינע זאכן איז דא בערך דריי קעטעגאריעס פון זיינע זאכן, אויב ענק ליינען זיינע זיבן שיטות פלאס פיר בערך, קומט אויס אז ער מאכט אין זיין ליסט, איך זאג נאר קלאר, מ'זאל זיין קלאר, זיין ליסט גייט, קודם איז דא שיטות וואס קומען ארויס פשוט פון וויאזוי די וועלט איז, רייט, אונז האבן גערעדט וועגן דעם באריכות, אויב די גאנצע וועלט איז א שטיקל גאט, איז נשמה אויטאמאטיקלי אויך א שטיקל גאט, אויב א חלק פון גאט איז א שטיקל גאט, קען א חלק זיין, אויב די גאנצע וועלט איז געמאכט פון פיר יסודות, קען זיין אז די נשמה איז פון פיר יסודות, וכו' וכו', ביקאז די נשמה איז פארט אוו די ווארלד, עפעס איז עס, ס'איז א חלק פון די וועלט, סאו ממילא גייט ער צוריק צו די טעאריעס פון מעשה בראשית, פון די ערשטע מאמר, פון חידוש העולם, אדער נישט חידוש העולם, וואטעווער איז דארט די טעאריע. קען עטליסט זיין פון נשמה, ממילא זאגט ער וויבאלד איך האב שוין אפגעפרעגט די אלע שיטות, אדער חוץ פון די פשוטע שיטה אז די וועלט איז באשאפען געווארן מאין, ממילא די נשמה איז אויך א זאך וואס איז באשאפען געווארן מאין, ס'איז נישט קיין שטיקל גאט, ס'איז נישט קיין שטיקל דבר, עפעס אנדערש וואס איז נצחיות, אדער וואטעווער אנדערע טעאריעס וואס קען זיין, ס'איז עפעס א זאך באשאפען געווארן, סאו מ'ווייסט שוין איין זאך זיכער וועגן די נשמה אז ס'איז א נברא, נישט אזוי ווי די ליובאוויטשער זאגן אז ס'איז א חלק אלוקי ממעל, נאר ס'איז א נברא, רייט? און דאס איז שיטת רב סעדיה גאון. יא. נאר די ליובאוויטשער האלטן אז די נשמה איז נישט קיין נברא. יעדער איינער וואס זאגט חלק אלוקי ממעל מיינט נישט כפשוטו. אפשר די ליובאוויטשער אויך נישט. אבער שוין. אז זיכער אז די ליובאוויטשער זאגן אזעלכע ווערטער איז א גראבע וועג. אבער פשטות איז נישט דא עכט אזא שיטה. נישט נישט קיין אזא אידישע שיטה. מ'קען זאגן ס'איז געטליך אבער געטליך מיינט דאך גארנישט. געטליך איז סתם א סופערלעטיוו. ס'מיינט, פארשטייסט? מ'קען זיין געטליך שיין אדער געטליך הויך מיינט נאכנישט א שטיקל גאט. רייט? גאט איז אדער אדער איז עס אלעמאל געווען אדער איז עס די גאט אדער איז עס נישט און איטס ווערי הארד טו העוו סאמטינג אין ביטווין אקעי איז נישט אונזער נושא איך זאג נאר עטליסט פאר רב סעדיה גאון ס'איז דא מענטשן וואס ווילן עס מאכן מער קאמפליצירט אבער דאס איז עטליסט שיטת רב סעדיה גאון לאמיר נישט ווערן פארלוירן ווייל אונז דארפן דאך פארן אויף א מעפ יעצט איז דאס איז די ערשטע איך האב נאר געזאגט די דריי קבוצות וואס רב סעדיה גאון האט סאו דאס איז קבוצה נאמבער וואן. זאכן וואס זענען פשוט אים, ממילא ער האט שוין אפגעפרעגט אלעס וואס איז נישט נברא, סאו אונז ווייסן שוין דאס, אקעי. נברא איז נישט א מין נברא יש מאין, רייט, נישט נברא פון עפעס וואס איז אמאל געווען, נישט נברא פון גאט, נישט נברא פון עניטינג עלס וואס איז אלעמאל געווען, אזוי ווייטער. יעצט האט ער צוויי סארט שיטות, איין שיטה זאגט, וואס אונז האבן געלערנט, אז די נפש איז א עקסידענט, רייט, הנקרא לשון הקודש מקרה. וואס מיינט דאס? אז די נפש איז, לאמיר לאמיר אביסל מאכן אביסל אנדערש וויאזוי מען קען עס ארגענייזן דא, אבער מען קען עס לייגן אזוי, אין אנדערע ווערטער איז דא דריי וועגן, דא דא קום איך אן צו מיינע דריי וועגן וואס איך האב געוואלט זאגן, אבער איך וויל נאר זאלסט קענען פארשטיין. שלום עליכם. איין וועג איז, מען קען, ס'איז דא, אבוויעסלי ס'איז דא עפעס א באדי, באדי עטליעסט מיינט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, א נשמה עטליעסט מיינט וואטעווער איט מיענס דעט א מענטש איז לעבעדיג, עז עז אפאוזד טו טויט, רייט? טויטע זאכן. מ'קען מאכן א ליסט פון וואסערע זאכן טוהן לעבעדיגע זאכן און טויטע זאכן נישט, מ'וועט אנקומען צו דעם אויב מ'וויל, אבער דאס איז עטליעסט די מינימום, און ממילא באדי איז עט מינימום די זאך, די פארט וואס ס'שטארבט, די פארט וואס איז נישט נאר ס'שטארבט, דאס איז שוין טויט יעצט, רייט? אימפארטענט פארט. אויב ס'טוישט זיך דעמאלטס, די גאנצע איידיע איז אז ס'דא זאכן, די פארט וויפיל ס'איז נישט עפעס א פארט, ס'איז אבוויעסלי דא אזעלכע פארטס רייט מיינע פינגער נעילס למשל זענען זיכער טויט, זיכער אין א באדי, זיי בלייבן נישט אפילו נישט אין מיין אייגענע אין איין לעבן, און אזוי ווייטער, ווייטער קען מען טראכטן אפשר איז דא עפעס א פארט וואס בלייבט אבער די עטליעסט די פארט וואס איז טויט דאס הייסט גוף, סאו יעצט אונז דארפן באמת אויספיגערן און דאס איז ריעלי סאם האו ווי אר פרעימינג דיס, דארף מען אויספיגערן וואס איז די באמת אונז האבן נישט קיין ספק אז ס'איז דא עפעס אז א מענטש לעבט רייט סאו דעטס וויי איטס נאט ריעלי א ספק איף דער איז א נשמה אין די פירסט בעיסיק סענס, אבער די ספק ווערט אמת'דיג אדער די פראבלעם ווערט עטליעסט לויט אים די פראבלעם ווערט וואס איז די קשר פון דעם מיט די גוף וויאזוי ארגאניזירט מען די צוויי זאכן אז ס'דא טויטע פארט ס'דא לעבעדיגע פארט ס'דא נשמה און ס'דא גוף און בעיסיקלי אונז קענען זאגן. דריי אנדערע וועגן, אזוי אזוי האב איך געזען היינט א סדר אבער איך, דא קען זאגן בעצם דריי אנדערע וועגן, עס קענען זאגן נאמבער וואן אז די נפש איז א סעפערעט זאך פון די גוף, ס'איז נישט די גוף, אדער עפעס א אספעקט פון עס, וואס דאס איז די שיטה פון מקרה, דעטס ווער איים געטינג טו, ס'קען זיין צוויי וועגן, ס'קען זיין ס'איז סעפערעט פון די גוף, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'איז דא א בעטערי וואס מ'לייגט אריין מ'קען עס ארויסנעמען רייט, נישט א עפל פאון וואס מ'קען נישט ארויסנעמען נאר א אנדערע פאון וואס מ'קען עס ארויסנעמען, דאס איז איין שיטה, אדער מ'קען עס נישט ארויסנעמען, כ'ווייס נישט ס'איז סטאק, ס'קען זיין ס'איז עטליסט א סעפערעט זאך. צווייטע שיטה זאגט ניין, ס'איז נישט קיין סעפערעט זאך בכלל, ס'איז די גוף. נאר וואס הייסט די גוף? א גוף קען דאך אויך צוטיילן אין אסאך פארטס, מ'קען זאגן וואס ער זאגט, לויט אים קען נאר זיין איין זאך, קען זאגן ס'קען נאר זיין די א מקרה וועגן די גוף, ס'הייסט א עקסידענט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט באריכות וואס מיינט א עקסידענט, סאמטינג אבאוט איט, די ארגענעזעישן, די חושים, די די בלוט, די וואס ער האט געהאט א ליסט פון וועגן וואס מ'קען עס ס'קען זיין, אבער על כל פנים עפעס וואס איז בעיסיקלי די גוף, סאו אין אדער ווארדס אז די גוף שטארבט שטארבט דאס אויך, דאס איז זיכער, אבער די מער אימפארטענט פארט איז נישט אזוי וויכטיג. די מער לומדישע פארט איז אז ס'איז ס'איז אים. ס'איז א בחינה פון אים, וואס מ'רופט א בחינה, די ווארט בחינה דעטס ביי די וועי וואט איט מיענס. א אספעקט פון פון דעם. זאגט ס'איז נאר א בחינה מיינט נישט ס'איז נישט עפעס א סעפערעט זאך, ס'איז א בחינה פון יענע זאך. יא, ס'איז עפעס א אספעקט אדער א בחינה קען מען זאגן מ'קוקט עס אן פון איין זייט זעט עס אזוי אויס, עפעס א זייט דערפון אדער א וועג פון עס מסביר זיין און אזוי ווייטער. און דאס איז איין איין זאך וואס ס'קען זיין. און דאס איז נישט אזא צודרייטע זאך צו זאגן, דזשאסט טו אנדערסטענד דעט עקטשעלי איף יו העוו דיס איידיע איט קאוד העלפ יו אין א לאט אוו דיפרענט טינגס. למשל, אונז גייען נישט אנקומען צו דעם היינט, אבער למשל אריסטאטל און די רמב"ם וואס איז געגאנגען מיט אים און אסאך צדיקים וואס זענען געגאנגען בעיסיקלי אנגענומען זיין טעאריע, האט בערך אזא טעאריע. מיט אנדערע ווערטער, הגם ס'קען זיין אז ס'דא עפעס יא א פארט וואס בלייבט נאכן שטארבן, דאס איז שוין קאמפליצירט, אבער על כל פנים די לומדות דערפון איז זיין טעאריע איז בערך אזוי, ער האלט נישט אז ס'איז דא וואס אונז רופן דואליזם, בזמן הזה הייסט דאס דואליזם, ס'דא צוויי. דא באופן כללי, פלעיטא און אסאך אנדערע אלט האבן געהאט אזא שיטה, נאר עס נאר מ'קען עס רופן נישט דואליזם וואטעווער, מאניזם אדער איין איין זאך, נאר וואס? איין זאך איז נישט אזוי פשוט, איין זאך קען צוטיילן, קענסט קוקן מצד דעם, קענסט קוקן מצד יענץ, קען זיין אז די אספעקט בלייבט יא, עס קען גיין צו, מ'קען, עס קען זיין אסאך קאמפליצירטע זאכן, אבער הצד השווה שביניהם איז נישט עכט דא צוויי סארט זאכן, וואס מ'רופט סובסטענס דואליזם, ס'איז צוויי אנדערע סארט זאכן, איין אדער צוויי זאכן בכלל, צוויי שטיקלעך, איין שטיקל נשמה, איין שטיקל גוף, ס'איז דא די גוף, די, אדער די מענטש. די לעבעדיגקייט שבמענטש הייסט מענטש, עפעס אזא סארט זאך, אדער מיט די רעסט וואס די צורה פון די מענטש הייסט מענטש, וואטעווער עקזעקטלי צורה מיינט. און דאס איז איין איין סארט איין סארט טעאריע וואס קען זיין, עס מאכט א גרויסע חילוק ווייל די סארט טעאריע האט אסאך העז א לאט גאוינג פאר איט, ווייל צו זאגן אז עס איז צוויי פארטס קומט ווערט אסאך וויערד זאכן, וויאזוי קאנעקטן זיי זיך די צוויי פארטס, וואס געשעהט, ווי גייט עס, ס'איז דא א גרויסע. איין מינוט, איך רעד נישט פון זעהן, איך רעד נישט פון זעהן, זיי האבן גארנישט געזאגט וואס מ'זעהט, זיי האבן געזאגט די שכל. עס געפילט, אקעי, ס'פירט צו, אלעס מאכט סענס, איך זאג בקיצור, איך קען נישט, האלט נישט ביי די ביי די נקודה, ס'פירט צו, ס'איז דא א, ס'איז דא א בעיסיק, איך זאג נאר ס'איז דא א בעיסיק, וויאזוי זאגט מען, שכל'דיגקייט פון צו זאגן אז ס'איז נישט צוויי זאכן, צוויי האסטו אינווענטעד א נייע זאך וואס האסט נישט געזעהן, איטס די אדער וועי אראונד, רייט? זעהן זעהט מען נאר דאס. דעטס די, ער איז, אזוי זאגט רב סעדיה גאון, רייט? ער לייגט, ער מאכט חוזק פון דעם ווייל ער זאגט אז נישט אלעס זעהט מען. אבער אין די ענד אוו די דעי איז עס נישט קיין צודרייטע זאך צו זאגן אז וואס מען זעהט, וואס, נישט נאר וואס מען זעהט, וואס מען קען פארשטיין, דאס עקזיסטירט. יעצט, אונז פארשטייען אז עס לעבט, אונז פארשטייען נישט אז ס'איז אז ס'איז די זעלבע זאך ווי אז ס'איז בעצם א לעבעדיג מענטש איז בעצם א באנטש פון טויטע זאכן וואס פארן צוזאמען. ניין, ס'איז דא עפעס לעבעדיגקייט. אבער צו מחדש זיין עפעס א נייע סארט יש, עפעס א נייע סארט זאך, דאס איז א קאמפליקעיטעד זאך און ס'ליעדט צו אסאך פראבלעמס. עד היום הזה האט מען נישט געסאלווט פשוט די פראבלעמס. וכדו', איך קען נישט, איך זאג נאר אז עס איז דאס איין וועג, און לויט ווי ר' סעדיה גאון פארשטייט עס מאכט עס טאקע נישט קיין סענס, האבן גערעדט נעכטן, אבער עס איז דא אנדערע וועגן עס פארשטיין, דעטס אלל איים סעינג, ס'איז דא אנדערע וועגן פארשטיין דאס אז עס איז איין זאך, אבער עס איז מער קאמפליצירט וואס מאכן יא סענס, און עס קען נאך אלץ זיין אז זיי מאכן סענס, שוין. מ'קען עס רופן א פראפערטי, איך גיי נישט אריין יעצט אין די פרטים. יעצט דא נאך צוויי וועגן, דאס איז אונז מער נוגע פאר היינט. דאס האבן מיר באמת געלערנט נעכטן, מ'דארף זיך אפפרעגן, רב סעדיה גאון בקיצור זאגן וויאזוי רב סעדיה גאון האלט אז ער פרעגט אפ די שיטה אז עס איז איין אספעקט פון די גוף, אבער על כל פנים. ענד דעטס גאנא העוו טו בי טרו אויב ס'איז א גוטע טענה, גייט מען זיך דארפן אן עצה געבן מיט די טענה לכל הדעות, רייט? דעטס די פוינט אוו פיינדינג פרופס, מ'דארף, יעדער איינער דארף זיך אן עצה געבן מיט דעם. אנדערע option איז אז ס'איז צוויי זאכן, ס'איז דא נשמה און ס'איז דא גוף. יעצט די צוויי זאכן, right, קענען זיין צוויי סארט זאכן, דאס איז very important, און important at least, רב סעדיה גאון גייט נישט, מאכט נישט קלאר די חילוק, דאס איז א חילוק וואס איז ווייטער נישט אין רב סעדיה גאון קלאר, קען זיין ער האט עס נישט געהאלטן, קען זיין ער האט עס נישט פארשטאנען, קען זיין ער האט נישט גע care ט, actually איז עס נישט קלאר אין רב סעדיה גאון די חילוק. די חילוק די צוויי זאכן איז ס'קען זיין אז די separate זאך וואס די אנדערע זאך וואס הייסט די נשמה איז א גשמיות'דיגע זאך, whatever that word גשמיות means, but א body, א גוף, עפעס א זאך וואס theoretically נעמט עס אויף פלאץ און space און צייט און אזוי ווייטער, אדער קען זיין אז ס'איז נישט קיין גוף. Right, of course this is gonna be תלוי if you believe that there are such things, מ'דארף קודם האבן א metaphysic וואס האט פלאץ פאר זאכן וואס זענען נישט קיין גוף, הגם ס'נישט קיין nothing wrong with that, but ס'איז א, דאס דארף זיין אביסל הקדמה פאר דעם, על כל פנים דאס איז זייער וויכטיג, און of course there's a big difference, just to be clear, א גרויסע פראבלעם וואס איז דא פאר dualism שיטות, איז אז מ'דארף נאכדעם מסביר זיין וויאזוי connect זיך די צוויי זאכן, א נשמה מיט א גוף זענען צוויי totally אנדערע סארט זאכן. וויאזוי ווי ווער האט געמאכט די שידוך צווישן זיי, אזוי ווי דער רמ"א זאגט מפליא לעשות, יא גראדע ער מיינט נישט דאס, אבער לאמיר זאגן ער וואלט דאס געמיינט, איז דאך א גרויסע פלא, ניין דער רמ"א מיינט נישט דאס, אבער דאס איז א גרויסע פלא, האט א ער רעדט פון א at least די מקור פון די idea איז א גשמיות'דיגע theory וואס מיר גייען זעהן, אבער על כל פנים איז א גרויסע פלא ווי אזוי connect זיך עס, וויאזוי א שייכות האט א גוף מיט א נישט גוף, וויאזוי וויאזוי רעדן זיי זיך צונויף בכלל, ס'איז עפעס א גרויסע פראבלעם, ס'איז נישט דווקא א פראבלעם, עס איז א פראבלעם. חיות פון די גוף באלאנגט ווי? Depends what you mean חיות אוו די גוף, depends how you how you. הארץ וואס קלאפט. ניין ניין, די הארץ וואס קלאפט. Exactly, no די same question about בהמה also, ס'איז נישט, א מענטש האט נאך זאכן וואס מ'דארף מסביר זיין, חוץ דעם וואס די הארץ קלאפט דארף מען מסביר זיין אז אזוי ווי מ'זאגט פריער האט מידות און צדקות און אזוי ווייטער, אבער ס'איז די same problem. די אלע זעלבע דריי שיטות קען מען זאגן אויף בהמה אויך אויב מען וויל. קען זיין ס'מאכט נאר sense איינס פאר מענטשן איינס פאר בהמה און אזוי ווייטער אבער אבער די basic פראבלעם איז די זעלבע ביי בהמה. Anything alive, a plant also, anything alive, at least that's how Aristotle says, ס'איז א חידוש פון אים אביסל אבער איך גיי נישט אריין. באופן כללי וואס איך האב עס מסביר געווען, וואס איך האב מסביר געווען די שכל איז אמת פאר בהמות אויך. נישט די part פון מידות און מוחין אבער די part פון די part פון לעבעדיגקייט איז אמת אפילו פאר א גראז. יעצט, און אויב די בהמות part איז גשמיות, איך וויל זאגן, אויב ס'איז א גשמיות'דיגע זאך האט מען נישט די פראבלעם. אדער נישט אזא שטארקע פראבלעם, מ'האט אפשר א קליינע פראבלעם וואס נישט אזא, ס'דא אנדערע פראבלעמען, אבער נישט די פראבלעם. אויב ס'איז א גשמיות'דיגע זאך, ס'גייט ערגעץ, כ'ווייס, ס'איז א קליינע גשמיות'דיגע זאך, ס'פליט אוועק. ווען מ'שטארבט בלייבט עס נישט, ס'פליט אוועק, ס'גייט צוריק wherever ס' came from, און שוין, זיי האבן נישט קיין פראבלעם, די interaction problem, המכונה interaction problem, אויף ענגליש, די פראבלעם וויאזוי די. און נישט body, די נישט גוף זאך קען רעדן מיט די גוף, דאס איז נישט דא אויב ס'איז א גשמיות'דיגע זאך, solve די פראבלעם, ס'קען זיין ס'דארף נאך אסאך problems, so in a certain sense איז דאס די מיטל וועג, אויב מ'וויל מערסטע שכל'דיג, אויב ס'איז פראבלעמאטיש איז אז ס'איז איין זאך, אביסל ווייניגער אביסל ווייניגער שכל'דיג אז ס'איז צוויי זאכן אבער ביידע זענען א גוף, און ווייניגסטע שכל, I know שכל is not the correct word of course, ס'איז שכל'דיג אבער ס'איז נישט intuitive, נישט אזוי נענטער צו experience. די ווייטסטע זאך איז צו זאגן אז ס'איז א גאנצן א רוחניות'דיגע זאך, whatever exactly that means, און דעמאלטס פאלט מען אין א אנדערע פראבלעם, אבער דאס איז דאס איז די דריטע שיטה, רב סעדיה גאון, as far as I can understand, איז נישט גורס יענע שיטה, ער ווייסט נישט דערפון בכלל, און שוין. אז וואס? אז ס'איז אז ס'איז תלוי רוחניות? יא, ער בכלל האט נישט אזא שיטה, ער ברענגט נישט אזא שיטה, נישט זיין שיטה איז דאס, ס'דא וואס ווילן דוחק זיין אבער דאס איז נישט די פשוט'ע פשט. דאס איז נישט די predominant שיטה ביי אידן? איך ווייס נישט ווער זענען אידן, רב סעדיה גאון איז געווען א איד און ער האט נישט געהאלטן אזוי. ער געווען א איד, א כשר'ע איד. עכטע אידן. איך בין נישט זיכער, עכטע אידן, וואס מיינט, איך מיין נישט מיינט עכטע אידן. אנשי שלומינו, נו. אנשי שלומינו ווייסן דאך נישט וואס מיינט רוחניות און וואס מיינט גשמיות, so it doesn't help. דאס איז די predominant שיטה, ניין? יא, but איך מיין אז ווען מ'זאגט רוחניות, וואס רב סעדיה גאון זאגט וועגן, וואס, כ'ווייס נישט, מיינט predominant ווייס איך נישט וואס ער מיינט. מענטשן וואס טראכטן יא, מענטשן וואס טראכטן נישט, זיי האבן געטראכט פאר צוויי מינוט, פאר פיר מינוט, ס'איז נישט קיין אזא זאך. It's not really interesting, I don't know what it means, honestly, כ'האב שוין געזאגט אפאר מאל ביי אנדערע שיעורים, איך ווייס נישט וואס מיינט די predominant שיטה, וואס די predominant שיטה איז אזוי ווי בית שמאי אזוי ווי בית הלל, כ'ווייס נישט מ'פירט זיך אזוי בית שמאי בית הלל, וואס מיינט דאס? איין מינוט, אויב ס'קומט ארויף ביי די יארצייט איז נישט רוחניות'דיג, just to be clear. ניין, אלע פרומע אידן, אלע פרומע אידן האלטן אז ס'איז רוחניות, אבער רוחניות according to them behaves like גשמיות, so I don't know, you tell me. דו פארשטייסט? Cause אויב ס'איז רוחניות קומט עס נישט ס'גייט נישט און אזוי ווייטער. אויב ס'איז רוחניות און ס'קומט און ס'גייט so ס'איז מער בעצם די אלע אידן האלטן אזוי ווי די רמב"ן וואס איז זיך סותר. איך האב געוואלט זאגן א שיעור, איך האב געזאגט שוין דאס אז די רמב"ן אויב מ'קען זאגן וועגן שיטת רמב"ן, רוב אידן האלטן אזוי ווי די רמב"ן which says both of them and nobody knows what you actually think. That's באופן כללי אין רוב סוגיות רוב אידן האלטן אזוי ווי די רמב"ן וואס מיינט אז מ'זאגט אמאל אזוי און אמאל אזוי און מ'פארענטפערט עס נישט אזוי גוט. So די רמב"ן איז די אבי אבות היימישע אידן אין מיין opinion. און טאקע אויך היסטאריש אין אסאך וועגן, און שוין גערעדט וועגן דעם אמאל, that's that's the opinion, but that's טאקע א שיטה וואס איז זיך סתירה'דיג, it would be more coherent to say that it's גשמיות, אין די way that רב סעדיה גאון says, גשמיות אבער נישט גשמיות וואס מ'קען זען, גשמיות וואס מ'קען נישט זען, נישט מופשט. באופן גמור, נישט מופשט מוחלט, איי טינק דעטס דעטס עקטשעלי א בעטער טעארי פאר וואט נארמאל פיפל טינק, נארמאל אידן. ס'איז דא נאך א גשמיות וואס מ'קען נישט פילן, מ'קען נישט זען. אוודאי איז דא, אוודאי איז דא. אקעי, יא יא, לאמיר גיין רעדן וועגן דעם. דעפענדס הו יו עסק, פיפל סעי די ווארד לייט אפן ווען דעי טאלק אבאוט טינגס לייק דעט, רייט? לייט קען מען אבוויעסלי זעהן, באט מ'קען עס נישט כאפן, מ'קען עס נישט טאפן למשל. סאו ס'איז עפעס א זייער איידעלע גשמיות, רייט? כ'קען אפילו זאגן מער איידעלע זאכן. כ'מיין אז א איידעלע זאך וואס מ'קען נישט זעהן. אדער מענטשן וואס טראכטן, וואס טראכטן וועגן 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 ספיריטשול טראכטן געווענליך וועגן פילינגס, אדער א פענסי ווארט עקספיריענס, וויטש איז טאטעלי גשמיות אבוויעסלי, רייט? כ'מיין צו זאגן אין די לעוועל פון מענטש, אין די לעוועל פון פון דברים גשמיים און נישט גשמיים איז עס טאטעלי גשמיות, איך קען נישט פון די עק מענטשן וואס האלטן עקטשעלי פון די חילוק פון גשמיות און און נישט גשמיות, פון באדי און נישט באדי, א פילינג איז טאטעלי א באדי, באט עקארדינג טו אלמאסט עוועריוואן דעט איי דעט איי רעד, דער איז נאובאדי דעט סעיז פילינגס דעט אר נאט דעט אר נאט באדי. טראכטן נישט, טראכטן איז אנדערש ווי פילינגס. ניין, טראכטן איז נישט די זעלבע ווי פילינגס. האלא האלא. ענק זענען נישט געווען ס'איז געווען א גאנצע שיעור וועגן דעם, איך ווייס נישט ווען, א יאר צוריק. חברה, טראכטן און פילינגס זענען צוויי אנדערע זאכן. טראכטן, אוי, רוב מענטשן טראכטן נישט, אבער נאר פילינגס, סאו ס'נישט קיין פראבלעם. אגעין, וואס מיינט מענטש רוב מענטשן טראכטן? ווען מיינט פילינגס, סאו ס'איז בסדר. אבער די פאר מענטשן וואס טראכטן ווייסן אז טראכטן איז נישט די זעלבע ווי פילינג. אקעי. שוין, קום צוריק גיין צו ווי אונז האלטן. דאס איז אביסל א דייגרעשן וואס רוב מענטשן האלטן. איך ווייס, רוב מענטשן האלטן נישט. דאס איז א סטופיד קוועשן טו עסק. ס'איז לייק א פאל, דאס איז א קעטעגארי ערער. רוב מענטשן וואס טראכטן, ס'גייט נישט צוזאמען די צוויי ווערטער. רוב מענטשן זאגן, איך ווייס נישט וואס זיי זאגן, זיי זאגן אויף פארשידענע זאכן וואס. אקעי, כ'האב דיר געזאגט וואס וואס מ. עניוועיס, רב סעדיה גאון דאזענט, ער רעדט נישט קיינמאל, ס'איז דא אסאך מפרשים וואס קענען נישט גלייבן אז ער אז ער זאגט דאס, און זיי זאגן, איך אין קליינע, עס ליינען אינעווייניג עס זעהן, ער איז זייער קלאר אז די נשמה איז נישט קיין נישט גוף, וואטעווער, איי דאנט נאו די ווארד, ער נוצט גראדע די ווארט רוחני, דזשאסט סאו יו בי קלעיר. באט די קוועשאן וואט די ווארד רוחני מיענס. רוחני איז סתם א ווארט, די נוצן די ווארט רוחני פאר איינער גוף איז עקטשעלי נאט טרו היסטאריקלי. ס'איז א נייע זייער זייער נייע אנטוויקלונג. ס'איז אמאל חוקר געווען אין עפעס א אנדערע קאנטעקסט מיט אפאר אידן. רוחני מיינט נישט נישט באדי. רוחני דזשאסט רוחני איז ספיריט. רוחני קען מיינען אזוי ווי ווינט. לופט, לופט איז נישט לופטיג. רוחניות מיינט לופטיג, אקעי? ווען איינער רעדט פון רוחניות'דיג עס טייטש טראכטן אין קאפ לופטיג. אקעי? לופט איז אויכעט. קענסט עס פילן? יא אביסל, איך ווייס נישט, עפעס נישט, עפעס נישט אזוי גיי, עפעס נישט אזוי גראב ווי א שטיקל סושי, אמת? איך זאג דיך אז רוחני דארף נישט מיינען און נישט די היפך מגשמי, זיכער נישט, ס'איז דא מפורש לשונות אין די כוזרי און אין סעדיה גאון עצם גשם רוחני. אין תנך הייסט שוין רוח, רוח השם הייסט שוין. א ווינט, רוח השם טייטש א ווינט. אדער א ספיריט, א רצון, דער רמב ם האט א גאנצע, האט א האט, דער רמב ם האט דריי מובנים פון רוח און וואס ס'קען מיינען, אבער ס'מיינט נישט רוח אין די סענס אוו לא גוף, ס'קען מיינען, ס'קען מיינען אסאך זאכן אבער לאו דווקא די ניגוד פון די די דואליטי פון רוח און גשם דאזענט עקטשעלי עקזיסט נישט אין נישט אין די חומש זיכער נישט, אזוי ווי משיב הרוח מוריד הגשם איז די קלאוסעסט יו קען געט, אקעי? ס'מיינט נישט דאס, אמת אויך נישט אין חומש אבער בערך אזעלכע זאכן שטייען אין חומש. משיב הרוח מוריד הגשם נישט די רוח מיינט רוח און נישט די גשם מיינט גשם, רייט? שוין, דאס איז די קלאוסעסט יו קען געט מבחינת תנך, איך זאג יעצט. אז ער דארף מיך גלייבן, באט עטס קענטס חוקר זיין אליינס. אין ראשונים, סאו מער ווייניגער די טרענסלעיטער, בעיסיקלי אבן תיבון, רבי שמואל אבן תיבון אין זיין אין זיין אין זיין דיקשאנערי אין די ענד פון מורה נבוכים זאגט אז ער האט אויסגעטראפן די ווארט גשם צו מיינען באדי אין די אריסטאטעליען סענס. ער זאגט פון וועלכע פסוק ער האט עס גענומען, אבער עס איז נישט, ווייל ס'דא א פסוק אין דניאל וואס גשם מיינט די גוף, די גוף פון א מענטש. האט ער געטראכט גוף באופן כללי קען מען רופן גשם, באט ער זאגט קלאר ער האט עס מחדש געווען, סאו מ'קען נישט ס'זייער שווער מכחיש צו זיין. און רוחני האט ער, זאגט ער אויך נישט דארט, סאו ער נוצט די ווארט רוחני אבער נישט אין די סענס וואס אונז נוצן עס, סאו דאס מוז זיין אפילו שפעטער פון, אפילו שפעטער פון אבן תיבון, ס'איז ממש פון די אחרונים, און די ראשונים נוצן די ווארט רוחני, כמעט אלעמאל ווען זיי נוצן די ווארט רוחני מיינען זיי דווקא א זאך וואס עקארדינג טו די ריעל הגדרה וואלט מען געדארפט רופן גשמי, קען זיין אז רוב מענטשן ווען זיי זאגן רוחני מיינען יענץ, אבער מ'וואלט דארפן אין די סענס אוו א באדי, און די דעפענישן אוו א באדי, ס'איז א באדי, ס'נעמט אויף פלאץ, און ס'האט דריי דיימענשאנס, ס'איז א באדי, נאר וואס ס'איז. אזוי ווי מ'זאגט א לופטיגע באדי, א מלאך, נישט א מלאך, א שטערן וכדומה, עס איז נישט קיין, פארשטייסט? שוין. מיין, איך האב שוין געזאגט, מיין זוהן'ס דזשאוק איז אמת, ווייל מיין יונגל איז געגאנגען אין חדר און די רבי האלט אין איין זאגן ווען ער פארשטייט נישט עפעס, עס איז העכערע זאכן, האבן די קינדער אנגעהויבן צו זאגן אז די לבנה איז א העכערע זאך, קוק ס'איז העכער. אקארדינג טו רב סעדיה גאון דעטס עקטשעלי ליטערלי טרו. קאז העכער אין זיין סענס, איז טאקע העכער, ס'איז געמאכט פון עפעס א מער איידעלע סארט זאך. אבער ס'איז גשמי, סאו יו אנדערסטענד? מ'קען עס פארשטיין אין אנדערע ווערטער, אפשר שווער צו פארשטיין, איך ווייס נישט. וכו', בקיצור, דאס איז, דאס איז די, דאס איז די נקודה. סאו דאס איז די טרי וועיס וויטש ווי קען אנדערסטענד. ווערי אימפארטענט, די בעל, די עיקר בעל השיטה, פעימעסלי, אז די נשמה איז א רוחניות'דיגע זאך, טאטעלי דיפרענט, איז הרב הצדיק ר' פלעטו, און ער איז די, זייער קלאר אין די, אין די שיטה, און. און אריסטו איז בפירוש כמעט מחולק מיט אים אין די סענס אדער מאר קאמפליקעיטעד אבער על כל פנים און נאך פלעטו אלע מיני צדיקים וואס האבן. געגאנגען מיט זיין וועג אין פארשידענע וועגן. ער איז אויך דער מחבר פון דער שיטה, דזשאסט טו בי קלעיר, נאך א זאך וואס אונז דארפן ליינען, אבער אויב וועסט ליינען פלעטו וועסטו זען אז ער איז אויך דער מחדש פון די שפראך וואס שטייט אין חובת הלבבות און חסידישע ספרים אז די נשמה איז, ער רופט עס אין דזשעיל, אדער אין ליטערלי אין דזשעיל, אדער אין גלות אין די גוף, רייט? דאס מאכט נאר סענס אויב ס'איז א אנדערע סארט זאך, רייט? אביסל א איידעלע זאך, אקעי, איך ווייס, ס'פאסט יא, ס'פאסט נישט. זיין איידיע איז נשמה באלאנגט נישט דא, ס'באלאנגט אין הימל, ס'באלאנגט, הימל איז נאט א פלעיס, רייט? ס'באלאנגט אין עולם הנשמה, כאילו עולם, וואטעווער הנשמות, און נעבעך ס'איז סטאק אין די גוף, און ס'איז א פראבלעם, און מ'דארף, מ'דארף לערנען אסאך מאמרי חסידות, פארוואס די נשמה איז אראפגעקומען אין די גוף, און אזוי ווייטער. די גאנצע איידיע איז, עטליעסט אין די היסטארי אוו פילאסאפי איז עס פלעטא'ס איידיע, קען זיין ס'איז, כ'זאג נישט אז ער האט עס אויסגעטראכט, אלעס איז אלטערע איידיעס, קען זיין אז דער חומש האט שוין געוואוסט דערפון, איך גיי נישט אריין אין די היסטאריע, איך זאג נאר אז ער איז דער גרויסע בעל השיטה און ער איז דעפענדט עס און ער ברענגט הוכחות און אזוי ווייטער. דאס איז נישט די שיטה פון רב סעדיה גאון עטליעסט, און ס'איז אויכעט זייער שווער צו זאגן אז ס'איז די שיטה פון די פסוקים און מאמרי חזל וואס אזוי ווי אונז גייען זעהן. עפעס אינצווישן, עפעס איינע פון די מיטל שיטות שטימען אסאך בעסער מיט פשט וואס אונז ווייסן פון פסוקים און פון מאמרי חזל. און טרעפט נישט למשל אין קיין איין פלאץ אין חזל אז ס'איז עפעס א טראגעדיע אז די נשמה איז אין א גוף. ס'איז א ווערי נעטשרעל טינג. זיי זענען נישט, זיי וויינען נישט וועגן דעם. זיי זענען נישט צובראכן וועגן דעם. די נוסח אז די נשמה איז אין דזשעיל איז, קענסט טרעפן אין חובת הלבבות, קענסט טרעפן אין און אזוי ווייטער. זיי רעדן יא, זיי רעדן יא, די נשמה אין גוף איז, אוט אוו אלל די נושאים וואס אונז רעדן, נשמה אין גוף איז די וואס חזל רעדן וועגן די מערסטע. כ'מיין, קען מעיין זיין. דזשאסט מעיד סטעיטמענטס, איך האב ליב צו מאכן סטעיטמענטס. אבער אין חזל טרעפט מען נישט די סארט שפראך. מ'טרעפט עס נישט. אקעי. זאג נאר אז ס'איז, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם באריכות ביי מפרש אדער א מאן זאגט, כ'בין נישט מחדש גארנישט, כ'האב שוין גערעדט וועגן דעם ביי ל"ג בעומר א גאנצע שיעור. אקעי, יעצט קום צוריק צו ווי אונז האלטן. אקעי סאו די זיי. ניין ניין פארקערט גיהנום גן עדן שטימט אסאך מער מיט שיטה נאמבער זירא וואס כ'האב געזאגט. דער מענטש גייט אין גיהנום, דער רמב"ן פרעגט דאך שוין די קשיא, אויב די נשמה איז א רוחניות'דיגע זאך קען עס נישט גיין אין גיהנום, ווייל גיהנום איז א פלאץ. יא אבער אויב די אלטימעט גאול. אה, אלעס איז א משל, דען ווער בעק אין פלעטא ווארלד. נישט קיין משל. אויב די נשמה, אויב די גוף איז א נאטירליכע פלאץ פון די מענטש, וואס זאל די אלטימעט זאך פון די מענטש געשען ווען ער איז אין א אנדערע פארם? ווער זאגט אז די אלטימעט זאך פון די מענטש איז ווי? ווי איז דיין אלטימעט? ניין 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 דאס שטייט בפירוש נישט אין די גמרא, דיס יו דזשאסט טאטעלי מעיד אפ. נערגעץ שטייט עס נישט ביי די קיין שום, כמעט נישטא קיין איין שיטה אזוי. די אלטימעט איז די גיהנום און גן עדן, די רמב"ן, די רמב"ם שיטה איז דאס אבער ס'איז לא כפשוטו, ס'איז נישט קיינעמס נישט שיטה. די אלטימעט זאך פון א מענטש איז זיין א מענטש. סאו וואס איז וואס איז גיהנום גן עדן? און באלד אנגעבן. ס'איז נישט די אלטימעט זאך. זיכער נישט די אלטימעט זאך לויט קיין שום שיטה, קיין שום אידישע שיטה וואס איך ווייס איז נישט די אלטימעט זאך. יא אבער עולם הבא, עולם הבא שטייט גיהנום גן עדן, אין דיין משנה שטייט לפני גיהנום, לפני גן עדן, אדער שטייט עולם הבא? עולם הבא מיינט גן עדן? יא. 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 צדיק, נאו, נאו. אוו קאורס נאט. יא. עולם הבא מיט חזל מיינט אלעמאל תחיית המתים. על פי פשט. פי דרש ווייס איך נישט. כמעט אלעמאל עט ליסט. לויט רב, דעת יחיד. אה. אויך דער רב סעדיה גאון, אקעי, דו ווילסט לערנען, אקעי, קוק אריין, אקעי. עס איז נישט כפשוטו. אין עולם הבא קען זיין תחיית המתים וועט מען נישט דארפן עסן, נו וואס איז די פראבלעם? שטייט נישט אז נישטא קיין גוף. דער רמב"ם איז די וואן דעט רעד יו דיס אוט, שטייט נישט אין יענע מאמר. אפילו רב, אפילו רב'ס מאמר שטייט קלאר אז ס'איז דא א גוף. ס'דא עטרות בראשיהם. רייט? דאזענט עניוועיר סעי דעט איטס נאט א באדי, וויטאוט א באדי. דער רמב"ם האט דיך דאס איינגערעדט, אזוי ווי אסאך אנדערע זאכן וואס האט יעדער איינער איינגערעדט אז עס שטייט נישט. ווייל איט מעיקס די מאסט סענס. וואס מיינט נהנה מזיו השכינה? די שכינה געבט ארויס לייט און מען האט הנאה דערפון. יא אקעי דאס פארשטיי איך אבער אקעי. וואס איז די פראבלעם? וואס פעלט? נאכאמאל, דו ווילסט זאגן פשטים וואס ער מוז מיינען ווייל אונז האבן א פילאזאפיע, ס'איז אלץ גוט. נאכאמאל, ער זאגט דיך יעצט אז ס'איז נישט אז ס'איז א משל, אז עפעס אנדערש איז א משל און דאס איז די נמשל. אקעי, איך זאג דיך די פאקט, אקעי, שוין, קום צוריק צו, איך האב געזאגט דעת סתם אמונה פשוטה, ווייל וועסט קוקן וועסטו זען אז איך בין גערעכט, אבער איך דארף, איך ווייס דיך נישט, סאו איך קען דיך, דארף, איך האב נישט קיין וועג זיך צו מאכן גלייבן. חזל טרעפט נישט גופניות'דיגע שכר, שכר ועונש? ניין, ניין, אבסאלוטלי נאט. א נשמה איז נישט א גוף, דעי טאלק אבאוט א נשמה און א גוף, וועלכע איז זייער פעימאס, אקעי, איך גיי, אונז גייען לערנען. איז דא זייער פעימאס מאמר חזל וואס זאגט אז מ'קען נישט מעניש זיין א נשמה אן די גוף, ווייל ס'איז נישט קיין מענטש. ווייל ס'איז, קען גארנישט טון, רייט? וואס איז בעסער פאר וואס די גאול די נשמה אדער די גוף? רעד נישט פון גאולס יעצט גארנישט. וואס דארף מען רעספעקטן מער? דעט דיס האול לענגווידזש איז פארען טו חזל. יו אנדערסטענד? מ'דארף ביידע רעספעקטן לפי וואטעווער, לפי הענין, וואס מיינט רעספעקטן בכלל? אקעי, איך קען נישט, איך רעד נישט יעצט פון, ווי בין איך אנגעקומען צו דאס? איך דארף האלטן ווי איך האלט. איך האלט דא אז ס'דא די דריי שיטות. און זייער קלאר, עס דארף די דריטע שיטה וואס איך יעצט זאגט איז זייער אנדערש פון אלע אנדערע דריי שיטות, דא יו קענאט קאנפיוז איט, איטס קעטעגאריקלי דיפרענט, און דעט ליעדס טו דיס ביג פראבלעם קאלד די אינטעראקשען פראבלעם, מען קען עס פארענטפערן, די מקובלים פרעגן די קשיות, זיי האבן תירוצים, אבער עס איז א גרויסע קשיא און אזוי ווי די רמבן זאגט, דעמאלטס האט מען א ריזיגע קשיא, די רמבן איז חולק, אגעין, איי דאנט נאו, אקארדינג טו מי ער איז חולק אויף די שיטה וועגן דעם, ער זאגט נישט אזוי, סאו מען קען זיך מוטשען און ברעכן קאפ, אבער די רמבן זאגט, רבי לעבן, אויב די נשמה איז א עפעס א זאך וואס האט נישט האט נישט קיין פלאץ, אין אדער ווארדס איטס טאטעלי נאט א גוף, איז דו ביסט מכחיש אלע מיני מאמרי חזל אין מסכת שבת און אנדערע פלעצער וואס זאגן אז די גייט ס'גייט צו גיהנום, און די גיהנום איז אזוי און אזוי גרויס און אזוי און אזוי הייס וכו', דיס אלל דיס איז ראנג אקארדינג טו דעט ענד דערפאר איט קענט בי. מפורש אין רמבן אין שער הגמול. סאו עס איז זייער קלאר דאס איז א סתירה. דער רמבן אפילו אין זאגט דער רמבן אין תורת אדם זאגט לויט דעם דארף מען נישט וויינען ווען א מענטש שטארבט. הגם ס'דא א רמבן על התורה וואס זאגט בפירוש טאקע וועגן דעם דארף מען נישט אזויפיל וויינען. שוין, ס'איז נאך א סתירה פון רמבן. און לייג עס צוזאם מיט אלע אנדערע סתירות אין רמבן אבער על כל פנים שער הגמול זאגט אז דאס די שיטה פון סאקראטיס אז מ'דארף זיין העפי ווען מ'שטארבט איז שטותים. ווייל די תורה האלט נישט אזוי די ווארהייט איז הלכות אבילות. ממילא דארף מען נישט זיין העפי, ביי די וועי די מחלוקת האבן גערעדט וועגן דעם, רבי שמעון בר יוחאי האלט ווי סאקראטיס, דרך אגב די מחלוקת צו מען דארף וויינען ווען די בית המקדש איז חרוב איז די שיטות אויף די זעלבע מחלוקת. כמעט, שטייט שוין נישט, אפילו רבי שמעון בר יוחאי האט יא געוויינט אבער די חסידישע ספרים האבן שוין געכאפט אז אויב אלעס איז די נשמה, דען די בית מקדש די גשמיות'דיגע בית מקדש הו קעירס אבאוט איט. אה, דא א רוחניות'דיגע בית מקדש וואס איז אויך חרוב געווארן דעמאלטס, סיריעסלי? א רוחניות'דיגע בית מקדש ווערט חרוב? וואס מיינט דאס? ס'איז די קלענער די גשמיות'דיגע בחינה פון די רוחניות'דיגע בית מקדש אפשר, אבער די מער רוחניות'דיגע בחינה פון די בית מקדש של מעלה איז זיכער נישט חרוב, ממילא תשעה באב איז נאר א גוטע צייט צו זיין פרייליך ווייל מ'טראכט פון די בית המקדש של מעלה וואס איז גאנץ און אזוי ווייטער. דאס איז וואס שטייט אין ספרי תלמידי בעל שם. עס איז גוט, ס'איז גוט, איטס אלוועיס גוד טו טינק אבאוט בית המקדש. שטייט בפירוש, נישט איך בין דאס מחדש, זיי זאגן בפירוש אז די רוחניות'דיגע אספעקט איז נישט שייך חורבן, זיי זענען נישט די איינציגסטע וואס זאגט דאס, מסתמא א פריערדיגע ווארט, אבער אין חסידישע ספרים שטייט עס זיכער, אז נאר די גשמיות'דיגע פארט אין ארץ ישראל איז חרוב געווארן, און אפילו ס'דא חסידיש שארפע חסידישע ספרים וואס זאגן, כ'ווייס נישט אויב ס'שטייט בפירוש, אבער בעל פה שטייט זיכער אזעלכע זאכן, אז מ'דארף זיין העפי אז אויס מיט די גשמיות'דיגע מענטשן וואס דארפן עפעס א גראבע בית המקדש דארטן אין אולד סיטי. קאצקער רבי האט דאס געזאגט, אבער עס נישט טרעפן פונקטליך, איך זאג עס וואס ער האט געמיינט אדער וואס ער האט געזאגט און מ'האט נישט אראפגעשריבן פונקטליך. זייער העפי דערוועגן. משוגע. אה, דיין גאט דארף עפעס א גאלדענע, א גאלדענע דאס דארף ער? סיריעסלי? פריי דיך אז מ'האט עס פארברענט. באש הצתה באש תעשה לבנות, דעטס די האול די האול רמז. קיין אש איז אויך גשמיות אבער רמז. דאס איז שטייט אין חסידישע ספרים, דאס איז די זעלבע שיטה אז די גשמיות'דיגע וועלט איז נישט וויכטיג. און חבד זענען געגאנגען קעגן, זענען געווארן צוריק ליטוואקעס, זיי האבן געוואלט זאגן אז די גשמיות'דיגע וועלט איז וויכטיג ממילא חזר הדין געווארן צוריק ליטוואקס. אבער דאס איז די חסידישע אדער חובת הלבבות שיטה און אזוי ווייטער, דעטס ווערי ווערי אבוויעסלי דיס איז וואט איט ליעדס טו. והא ראיה די חסידישע אידן טראכטן אזוי, איך מיין צו זאגן נישט, זיי זאגן נישט ארויס, איך האב מיין איינע פון מיינע דזשאבס איז צו מסביר זיין וואס מענטשן מיינען ווען זיי זאגן זאכן, אז קיינער קיינער האט נישט נישט קיין מנהג, נישט קיין אידישע מנהג צו זיין קלאר, אבער דאס איז וואס ער מיינט, ס'איז א גש, עפעס א גראבע, זייער א גראבע זאך די בית המקדש, כ'מיין סיריעס, די רמב"ם זאגט ביי די וועי אויך עפעס ענליך, ווייל ער האלט אויך, די רמב"ם איז אויך א גרויסע רוחניות מענטש, רייט? סעפערעט רוחניות מענטש. האלט אויך נישט קיין שטארק פון בית המקדש, איז קלאר אז בית המקדש איז פאר די טיפשים וואס דארפן א שיינע בילדינג מיט לייטס און סיירענס צו גלייבן אין גאט, אבער די אמת'דיגע אידן דארפן עס נישט, ער זאגט עס בפירוש, כמעט בפירוש, וואטעווער, ס'קומט ארויס פון וואס ער זאגט יא, צו ער זאגט יא אדער ער זאגט עס נישט איז א חילוק. שוין, נחזור לענינינו, דאס איז די דריי שיטות, יעצט איך וויל אביסל פארזאגט איך גיי ממשיך זיין אביסל פון סדר געווען אינווייניג, סאו מער ווייניגער איז דאס איז די דאס זענען די דריי שיטות, סאו יעצט אונז האלטן דא בערך. און רב סעדיה גאון איז געגאנגען אויף די ערשטע שיטה, איך דארף זאגן בקיצור וואס ער זאגט, און קען מיך סטאפן אויב ס'מאכט נישט קיין סענס. ער זאגט בקיצור אזוי, אונז האלטן דא בערך, די ערשטע שיטה איז אז די נפש איז א פארט פון די באדי, אדער עקסידענט אוו די באדי. און רב סעדיה גאון האט צוויי ריזענס פארוואס דאס קען נישט זיין, פארוואס די שיטה איז נישט איז נישט ריכטיג. לאמיר פרובירן ממשיך צו זיין דא. אונז האלטן דא, איך ווייס איך האב נישט עניוועיס די קוק נישט אריין עניוועיס, סאו כ'וועל אליינס אריינקוקן פאר דיך. איך האב צופיל מפרשים דא. זאגט ער אזוי, דאס קען נישט זיין, מיר זאגן וואס ער זאגט. צדיק. אקעי, און כאשר התיישבתי, איך האב אריינגעקוקט, און שוין דאס איז אן אלטע טרענסלעישאן, איך האב אריינגעקוקט אין די שיטות, האב איך געזען אז עס איז שקר. פארוואס איז עס שקר? פאר צוויי ריזענס, ער זאגט כמה צדדים, אבער ער געבט צוויי ריזענס. איינס, אז א מקרה קען נישט זיין אזוי קלוג. אזוי זאגט ער, אינטערעסאנטע זאך. און זעהן, אין אנדערע ווערטער דארף, ער זאגט, ער צייכנט בפירוש צו צו וואס ער האט גערעדט פריער, אז א מענטש איז מורא'דיג א ספעשל זאך, רב סעדיה גאון איז א גרויסע פען פון די מענטש, מענטשן, איינער פון די ראשונים וואס איז די האלט קלאר אז די תכלית הבריאה איז די מענטש און אזוי ווייטער, דער אבן עזרא לאכט אויף אים, באט דאס איז שיטת רב סעדיה גאון. און ממילא. איז זייער שווער צו גלייבן אז די גרויסע שכל וואס א מענטש האט און דאס וואס די גאנצע וועלט דרייט זיך ארום אים זאל זיין וועגן עפעס א עקסידענט פון עפעס. ער גלייבט נישט אין דעם. יו האוו טו רימעמבער וואט דיס מיענס ריעלי איז. וואס האבן געזאגט פריער. איין מינוט, איך. חלק פון די מענטש, ניין? איין מינוט, איך בין אה, ס'איז נאך, איך בין דיר מסביר, איך בין דיר מסביר די קשיא, מער ווייניג וואס ער מיינט איז, מ'קען מעיין זיין צו ס'איז א גוטע קשיא, אבער וואס ער מיינט צו זאגן איז, אז די, אונז האבן מיר ווייס געהאט, כדי צו זיין א מענטש איז דאך נישט גענוג צו לעבן, א מענטש האט, טראגט דאך אויף זיך, וואטעווער די נפש איז, ס'דארף קענען טראגן אויף זיך מידות טובות, שכל, מידות רעות, וואטעווער, מידות, שכליים, עקשאנס, זייער גרויסע מענטשליכע זאכן, וואס מ'קען זיך מתבונן זיין אז זיי זענען זייער גרויס, א מענטש קען פארשטיין די גאנצע וועלט, חכמה גדולה, קען פארשטיין אלע אלע מיני וועלטן, ער קען קען טון געוואלדיגע זאכן און אזוי ווייטער, רייט? דאס דארף קענען פיטן אויף וואטעווער די נפש איז, דיס איז וועיר איט העז טו פיט, ס'דארף אריינפיטן אין דעם, יא איך רעד גשמיות'דיגע משל, אבער ס'דארף ס'דארף קענען, דאס דארף זיין די די סאבדזשעקט פאר יענץ, יעצט איט סימס טו בי וויערד צו זאגן דיין נשמה ווערט, דו האסט א גרויסע נשמה, האט א מענטש א גרויסע, א גרויסע מענטש האסט א גרויסע נשמה, רייט? נישט א גרויסע באדי, דעטס נאט אינטערעסטינג, און וואס מיינט א גרויסע נשמה? ס'מיינט צו זאגן אז די צוזאמשטעל פון דיינע אלע אברים מיט חושים איז עפעס מוצלח, ס'איז סאמטינג ראנג וויט דיס, וויט סעיאינג דיס, דזשאסט ווען איי סעי איט סאונדס סאונדס ראנג, ס'איז שווער צו גלייבן אז עקטשעלי דיס איז סאמטינג דעט בעיסיקלי דאזענט עקזיסט, יו האוו טו רימעמבער, דזשאסט סאמטינג סאמטינג אבאוט סאמטינג עלס, יעצט דארפסטו געדענקען אז די גרויסע זאכן וואס מ'רעדט וועגן די מענטש, די חכמה און מעשים און תיקון העולם וואס ער זאגט, דאס זענען זאכן וואס זענען באלאנגען נישט פאר די גוף, ס'באלאנגט פאר וואטעווער די נפש איז, ס'באלאנגט צו יענץ. יעצט צו זאגן אז די נפש איז גארנישט. יעצט פאלט אלעס אדורך אין א סערטען סענס, ווייל ווי גייסטו עס לייגן? די די מ'קען אזוי זאגן איטס ווערי איט ביקאמס ווערי דערס סאמטינג וויערד אבאוט סעיאינג א מענטש איז דזשאסט א באנטש אוו א באנטש אוו עטאמס און סטאף ארגענייזד און העפענס טו בי אין א סערטען וועי, און די מענטש מענטש איז ממש ת"ח מבחר הבריאה, איטס דעפענעטלי נאט די איף דיס שיט איז טרו איז נאט די מבחר הבריאה בעיסיקלי. אסאך מענטשן גלייבן אזוי. יא באט דעמאלטס איז טאקע נישט די מבחר הבריאה. דען איז דען די דיס יומעניטי איז נאט אינטערעסטינג, ס'איז טאקע נישט אמת, והא אבער מיר זעהן דאך יא אז מענטשן טוהן עפעס מער וואס רוב אנדערע זאכן טוהן, עט ליסט הי טינקס דעט דיס איז סארט אוו א זאך וואס מ'קען זעהן, ס'איז נישט נישט עפעס געקומען ווייל משה רבינו האט אים געזאגט, שטייט גראדע נישט אין די תורה דאס, דזשאסט טו בי קלער, נאך א זאך וואס שטייט נישט אין די תורה, שטייט נישט אין די גאנצע תורה אז די וועלט איז באשאפן וועגן מענטשן, ס'איז אויך א שכל, ס'איז א פילאזאפיע, ס'איז געקומען פון קוקן אז קוק דער מענטש ער איז די באס און ער איז די קלוגסטע און ער איז די בעסטע און אלע מעלות שמנו חכמים קוק אין די פריערדיגע מאמר אז ער לייגט אראפ אלע מעלות פון די מענטש און דאס סאמהאו שטופט נישט ארויף אויף די זאכן אין הכי נמי די וואס האלטן נישט דאס דזשאסט טו בי ווערי קלער און איך גיי דיר זאגן זאלסט וויסן וועגן וועם האט ליב צו פרעגן וואס די היינטיגע מענטשן. אזוי שטייט אין דיין תורה? ווי שטייט? שטייט ער גייט חרוב מאכן די מענטשן. שטייט בפירוש. יא יא, די מענטשן און די אנדערע זאכן האבן געזינדיגט, יא. שטייט בפירוש. אוודאי שטייט. שטייט יא. שטייט נישט ער גייט חרוב מאכן, סייווי וואס האט ער חרוב געמאכט? נאר די לעבעדיגע זאכן, נישט חרוב מאכן די וועלט. אפילו פלענטס זענען געבליבן. ס'הייסט הייזער, די אלע זאכן חרוב געמאכט. וואס מענטשן האבן געמאכט, יא. און בהמות איז אויך געווען א פראבלעם, ניין? זיי האבן געזינדיגט, שטייט כמעט בפירוש, אדער. כל בשר? כל בשר מזמן. לא יש לעיין, א ספק, ספק אין פשט, אבער ס'שטייט נישט אז. בראשית אבער שטייט נאר מען אויסער די רעדט כ'רעד די ערשטע פרשה. אין סוף בראשית שטייט בפירוש אז ער איז ברוגז אויף די מענטשן, לא אדון רוחי באדם, איך גיי מער נישט נעמען קעיר פון די מענטשן, די מענטשן אינקלוד זייער העביטעט, אקעי. מענטשן לעבן דאך על האדמה, אדם נברא על האדמה, ס'איז זיין הויז, נאר אן זיין הויז אויך. שטייט נישט גארנישט וועגן בהמות וחיות האבן נישט מיט מענטשן, ס'הייסט וועגן דעם וואס האבן מיט מענטשן, פשטות, איך זאג, וואס הייסט? כל היקום שטייט נישט אויך אסאך מענטשן. יקום מיינט נישט די יוניווערס, ביי די וועי דעטס א ווערי מאדערן טערם, רייט? יא, עס אינקלודט מסתם אלע חיות. יקום אשר ברגלים אזוי ווי ס'שטייט אין פרשת קרח, רייט? עס מיינט נישט אלע חיות, ס'קען זיין אז על פי פשט קען איך, כ'מיין דאס איז שוין א אנדערע חקירה, ס'שטייט נישט, נאכאמאל, דו זאגסט שוין פשט, ס'קען זיין, לאמיר שוין זאגן אז דו ביסט גערעכט, אז די מבול איז חרוב געווארן די גאנצע וועלט, איך האלט אז ס'שטייט נישט אזא זאך, אבער לאמיר שוין זאגן אז דו ביסט גערעכט, שטייט נישט אז ס'איז וועגן די מענטש האט געזינדיגט ווייל די מענטש איז שולדיג אויף יעדע זאך, דעט פארט דאזענט סעי דעט, יור דזשאסט פוטינג אין ווייל דו טראכסט עס. די פארט שטייט נישט, אפילו דאס קען מען זיך מתווכח זיין, דאס בין איך מסכים אז ס'איז א ריכטיגע, איך ווייס נישט פארוואס, ס'איז א ריכטיגע ויכוח אין פשט צו ס'איז חרוב געווארן די גאנצע וועלט אדער נישט נאר פארט אדער וועלכע פארט און אזוי ווייטער, די בערג זענען נישט חרוב געווארן רייט? ס'איז געבליבן בערג רייט? דאס ביסטו מסכים. ס'איז אפילו געבליבן ביימער וואס האבן זיך געקענט אליינס צוריק פלענטן נאך די מבול וואס די יונה זאל קענען נעמען רייט? נישט פון גן עדן לויט די מדרש איז גן עדן על פי פשט איז פון ווערעווער ס'איז געקומען רייט? סאו ס'איז נישט אלעס חרוב געווארן אקעי? קען זיין. פלאדעד איז פלאדעד איז א מענטשליכע פראבלעם, נאט א פראבלעם פאר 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 די מאונטענס, איטס בערלי א פראבלעם פאר די טריס, טריס אר דזשאסט אנדער וואטער דעי קען גראו, סאם אוו דעם עטליסט, ס'איז א פראבלעם פאר פאר לעבעדיגע זאכן, פאר מענטשן און פאר חיות, פאר פיש איז נישט קיין פראבלעם רייט, פעימעסלי, ס'איז נאר א פראבלעם פאר געוויסע לענד ענימעלס, בעיסיקלי איטס א פראבלעם פאר לענד ענימעלס, אינקלודינג די יומען וויטש איז א לענד ענימעל, אקעי, אבער יעצט קען מען זיך מתווכח זיין ווי ווייט ס'גייט, אבער על כל פנים די לאגיק וואס דו זאגסט אז וויבאלד א מענטש איז שולדיג אויף אלעס גייט אלעס חרוב און מ'דארף ווייל ער נישט דא, דאס שטייט נישט אין די פסוק. נכון, ס'איז וירא השם כי רע בראת האדם בארץ. ויאמר אמחה את האדם. שטייט נישט אמחה את כל העולם. מאדם עד בהמה עד רמש עד עוף השמים כי נחמתי. ליין די פסוק, אמחה את האדם מאדם עד בהמה. דער מענטש מיט אלעס וואס אלעס אלעס איז מיט אים. יא, שוין אוי לרשע אוי לשכנו, לאמיר זאגן, איך ווייס נישט, ס'שטייט נישט נאכאמאל, ס'שטייט נישט כי האדם, די פארט וואס דו ווילסט זאל שטיין שטייט נישט, ס'קען זיין אז ס'איז א גוטע פשט, איך זאג נישט אז ס'איז א פאלשע, איך זאג נישט אפילו אז ס'איז שקר, איך בין דיך נישט מחולק, איך זאג נאר אז ס'שטייט נישט. און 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 איך ווייס נישט אפילו אויב ס'איז דא מאמרי חזל וואס שטייט קלאר, ס'איז בפירוש במובהק א זאך וואס די ראשונים מאכן זייער קלאר. געוויסע ראשונים על כל פנים, ר' סעדיה גאון למשל, נישט די רמב"ם איז מפורש מחולק מיט דעם, סאו אויב ס'וואלט געשטאנען א פסוק וואלט געווען שווער צו זיין מחולק, רייט? איך דארף נאך לייט. איטס וואן אוו דאוז ווייט טינגס. דערס טו ווייט טינגס. יא, טריי איינס, אדער צו אויסלעשן די, אדער צו אנצינדן יענץ, אקעי, נעקסט וואן. אה, סאו, ווייס איך שוין נישט. יא, ס'איז אין די בעק דא נאך אזא זאך, אקעי, שוין. ס'איז גוט אזוי, שוין. זיי אביסל טונקל. אין די בעק, דו ווייסט נישט ווי? און דו ווייסט יא? איך ווייס. שוין. דאס אז די מענטש קיצור המעשה. איז רודף די גאנצע וועלט, דאס אז א מענטש עסט עסט בהמות, דאס מיינט נישט אז אז די. וועגן די מענטש איז בעסער ווי די בהמות. וואס? ער מיינט, אקעי, איך, אקעי, אלעס, קען זיין אז ס'מיינט דאס, ס'שטימט גאנץ גוט מיט די טעאריע, אבער ס'שטייט נישט. ס'שטייט נישט, ס'קען זיין אז ס'איז ריכטיג, איך זאג נישט, דו ווילסט זאגן אז ס'איז מסתבר צו זאגן אז עפעס, איך ווייס נישט, פשטות מיינט עס, זעסט דאך אז די פאקט אז א מענטש איז שטערקער, דעטס טרו. און די דיבוק הים איז טאלקינג אבאוט א נעטשרעל טינג, איטס נאט טאלקינג אבאוט א סופערנעטשרעל, רייט? א מענטש קען כאפן רוב ביי די עיפעקס פרעדעטער, רייט? ער קען אלעס עסן, ער עסט אלעס און קיינער עסט אים נישט, רייט? מאסט אוו די טיים, עט ליעסט. סאו, דאס איז, יא אוודאי, די אייבערשטער האט עס געמאכט, ווער דען האט געמאכט די וועלט? דעטס פרשת בראשית, די אייבערשטער האט עס געמאכט. ס'שטייט נישט בתור איידיע, ס'שטייט בתור פאקט. אין הכי נמי, די פאקט איז וואס ליעדט אנדערע מענטשן זאגן אז מענטש איז תכלית הבריאה. איך זאג נישט אז ס'איז קרעיזי, איטס ווערי ריזענעבל, כ'מיין, סאם סארט אוו ריזענעבל, די רמב"ם זאגט אז ס'איז משוגע, אבער ס'איז סארט אוו ריזענעבל. אבער אבער ס'שטייט נישט. און ס'איז נישט איינע פון די יסודות האמונה, כאילו. ס'איז נישט איינע פון די זאכן וואס קוק אין די גמרא, מה אנחנו מאמינים שאדם הוא נזר הבריאה, אפילו די ווארט איז ווערי לעיט ווארד, איי דאנט נאו ווער איט קאמס פראם. און ס'איז נישט קלאר, ס'קען זיין אז מלאכים זענען, ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת, צו מענטשן זענען גרעסער פון מלאכים און אזוי ווייטער. ס'איז נישט קיין, נישט קיין דברים פשוטים, אקעי. ווי בין איך אנגעקומען דא? אבער על כל פנים, דאס איז דזשאסט טו בי קלעיר, דעטס וואי איטס גוד טו נאו, איך האלט אז ס'איז גוט אז אזעלכע פילאסאפן, ווייל ס'מיינט מענטשן האבן געזעצן און דאס אויסגעטראכט, אויב מ'זאגט סתם ער האט געגלייבט ווייל ס'שטייט אין א ספר, אקעי, איז דאך סתם א פויל, א פוילע איד, ער גלייבט וואס מ'זאגט אים. ער האט עס געטראכט, ס'איז אים אויסגעקומען אזוי, און אוודאי שטייט עס אויך, מ'קען מסביר זיין אסאך זאכן מיט דעם, באט דעט מעיקס איט בעטער נאט ווארס, אקארדינג טו מי, רייט? ווען איך זאג אלע זאכן אז ס'שטייט נישט, מאך איך טריי עס צו מאכן בעסער נישט ערגער, יא? ס'איז זייער קלאר, ווייל ס'שטייט איז נישט גענוג גוט. נישט נישט גענוג גוט, ס'איז נישט, ס'איז אמונה, ס'איז נישט, ס'ווייזט נישט אז ס'איז שכל'דיג. בקיצור, דאס איז, דאס איז זיין טענה. דערפאר איז זייער מאדנע צו זאגן, אין הכי נמי, דזשאסט טו בי קלעיר, איך האב דאס וואלט איך געוואלט זאגן וועגן דיך. די, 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 כאילו, די דאגמע, סייענטיפיק דאגמע, מער ווייניגער, וואס איז אנגענומען בתור עיקרי האמונה אין רוב סייענס, איך ווייס נישט ביי די אלע סארט מענטשן, איז טאקע אז ס'איז נישטא אזא זאך ווי א מענטש. יו האוו טו רימעמבער דיס, און דאס איז א ביג סתירה אין וועסטערן קולטשור, זייט די צייטן פון דארווין אליינס, עט ליעסט זייט די צייטן פון דארווין אליינס, אפשר נאך פארדעם, און זיכער נאך פארדעם. פארוואס? ווייל עס איז דא צוויי אמונות, צוויי אמונות וואס איז יעדע יעדע גוי דארף גלייבן, נישט יעדע איד, איך געדענק וואס אידן גלייבן, איך גיי זאגן וואס גוים גלייבן. גוים גלייבן אין צוויי קאנטראדיקטארי זאכן, אקעי? איין זאך הייסט יומען רייטס, האסט אמאל געהערט? איינע פון די עיקרי הדת. די איינציגסטע זאך וואס אלע 195 לענדער פון די יו ען כלומרשט גלייבן אין דעם, צו זיי גלייבן טאקע, זיי זאגן אז זיי גלייבן, רייט? סאו ס'איז אזויווי אני מאמין, קיינער גלייבט נישט, מ'זאגט, יא? סאו, דאס איז די עיקר אמונה, יעדער איינער מחויב צו זאגן, קיינער אפילו טשיינע, אפילו רוסלאנד זאגן, פארשטיי, איך בין יומען רייטס, דו ביסט יומען, פארשטייסט? יעדער איינער איז מודה אז יומען רייטס איז די וויכטיגסטע זאך, שאלה נאר ווער איז די נאצי? אבער דאס אז מ'טאר נישט זיין קיין נאצי, מ'דארף זיין יומען רייטס, דאס איז מוסכם אויף אלע אלע גוים. חוץ פון אפאר אויבער חכמים ערגעץ אין די אינטערנעט, אבער באופן כללי איז יעדער איינער יעדער איינער מודה. יא, און נאך א זאך וואס יעדער איינער איז מודה, אדער רוב מענטשן זענען מודה, איז אז ס'איז נאר דא אין די וועלט מעטער, מאטעריאליזם איז מער ווייניגער די שיטה אדער לאו אפילו נישט מפורש, ס'איז מער ווייניגער וואס נעמט אן עס איז אן אנדערע ריכטונג, איינער פרעגט דיך וויאזוי ארבעט א מענטש, וועט ער זאגן ס'איז אזויפיל עטאמס, אזויפיל סעלס, אזויפיל קעמיסטרי און אזויפיל וכו', רעדאקשעניזם און מאטעריאליזם איז מער ווייניגער, הגם אין פילאסעפי דעפארטמענט איטס נאט, אבער אין בייאלאדזשי דעפארטמענט איז עס מאוסטלי אנגענומען און אזוי ווייטער. סאו יעצט די צוויי זאכן שטימען נישט איינע מיט די צווייטע. אויב איינער וואלט געווען א קאנסיסטענט. ווענדט זיך אויב מ'דארף געטן אלאנג אויב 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 איך בין נישט גענוג שטערקער פון דיך, ווען איך בין שטערקער פון דיך דארף מען נישט, קען איך דיך הרג'נען, ס'איז זייער גוט. יא יא, איך ווייס, באט איטס איטס אפסייד דאון, פיטער סינגער איז אינגאנצן משוגע, ווייל אויב איז נישטא קיין שום ריזן צו גלייבן אין מענטש, גלייבסט שוין אין חיות, ביסט אזוי פאני, ביסט גערעכט, נישטא קיין שום חילוק פון א מענטש מיט א חיה לויט דיך, און דערפאר קען מען הרג'ענען מענטשן אויכעט. יא יא, איך ווייס אז ס'דא מענטשן וואס הרג'ענען אזוי, אפילו די וואס האלטן אזוי זענען נישט קאנסיסטענט, כמעט זייער זייער ווייניג מענטשן זענען קאנסיסטענט קאנסיסטענט אין דאס, און מאוסטלי ווייל ווייל עטליסט אין סאם וועי רוב גוים פארשטייען נאך אז ס'איז נישט קיין נישט קיין שיינע זאך צו סתם הרג'נען מענטשן וכו' וכו'. שיהיה פילינג, שיהיה פילינג, סאו די פילינג א מענטש דארף זיך מגביר זיין דיין שכל אויף מידות, אה דעט אלסא. שטייט נישט. על כל פנים שטייט אין תניא. על כל פנים, ס'איז נישט, ס'איז נישט קאנסיסטענט. און דזשאסט טו בי קלעיר, די אלע גרעיט איידיעס וואס וואס מענטשן גלייבן אין, אין הכי נמי, זאגן אפשר אז ס'איז פילינגס, אזוי ווי זיי זאגן, אבער זיי גלייבן אין דעם זייער שטארק. ס'איז א אלטע פראבלעם. אקעי, איך גיי נישט יעצט אריין אין די פראבלעם פון פילינגס און מאראלס און אזוי ווייטער. פוינט איז, זיי גלייבן אין דעם מער ווי פילינגס, ווייל אויב שטעל דיך פאר ס'קומט צו די רבונו של עולם, גיי גיי אין די גאס, איך וויל נישט זאגן גארנישט, איך רעד נישט פאליטיק. חברה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, דאס איז א טעאריע, אבער די טעאריע העלפט אונז נישט קיין סאך. ווייל כ'האב דיר געזאגט פארוואס, ווייל ווייל ווען ווען איך בין דער צאר האב איך נישט די פראבלעם, דאס איז נאר א פראבלעם פאר שוואכע מענטשן, אזוי ווי ניטשע האט געזאגט, דאס איז נישט קיין פראבלעם פאר מענטשן וואס האבן עכט פאוער. סאו, אין הכי נמי, זיי פירן זיך טאקע נישט אזוי אמת, אבער על כל פנים, די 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 קענסט דו גיי ארום און זיי מסביר, די ריטשארד דאקינס וואס גייט ארום, ער גראדע איז אביסל טרייט צו זיין קאנסיסטענט און וועגן דעם איז ער ווערט א פראבלעם, אבער. רוב אנדערע מענטשן גיי ארום און זאג, יא א מענטש, רבונו של עולם ווער ס'געזאגט אז א מענטש איז א נשמה און ס'איז מעדזשיק, די פויבסט זאגט אז ער איז סתם משוגע, ער זאגט סתם ווייל ער דארף מ'זאל צאלן זיין סעלערי, און אפילו ער מסתמא גלייבט נישט אין דעם, און און שוין, און נאכדעם וועסטו זאגן ווייסטו וואס דערפאר מסתם איז עס א גוטע זאך צו, איך מיין נישט קיין גוטע זאך, די ווארט גוטע זאך מאכט נישט אפילו סענס, אבער איך מיין אז, שוין וואס זאל איך דיר זאגן, אקעי. למשל, איך וועל דיר זאגן א משל, באט דיס איז עקטשעלי היסטאריקל משל, פון דא קום איך אביסל, מ'קען ברענגען מראה מקומות אויב ענק ווילן. למשל איינע פון די זאכן וואס מ'קען זאגן וויטש איז נישט סייענטיפיק אפילו, איז וואט וואס נאון עז סייענטיפיק רעיסיזם רייט? סאו אין אנדערע ווערטער אין די חומש פרשת בראשית דאס איז ממש געווען א מחלוקת. פרשת בראשית די רעליגיעזע פאנאטן גלייבן אז אלע מענטשן קומען פון איין מענטש, עפעס איין פאר אדם און חווה, דארט איז געבוירן אלע מענטשן און דערפאר אלע מענטשן זענען גלייך. עטליעסט איקוואל מיינט ארידזשינעלי האט געמיינט ביפאר גאד רייט? גאט האט געמאכט א יעדע איינע, געמאכט דיך די זעלבע ווי א שווארצע א גרינע א רויטע א אראנדזשע, אלע מענטשן זענען נאר ס'נאר דא איין מין וואס הייסט מענטש, און די אייבערשטער האט געמאכט שטייט נישט ער האט געמאכט שווארצע און ווייסע און גרינע מענטשן, אלא מאי אלע איין מענטש איי ער איז שווארץ א כשף המעשה ער האט געוואוינט אין אפריקע צו לאנג ער איז געווארן שווארץ וואטעווער ס'איז געווארן וואטעווער די כשף המעשה עקסידענט איז, פאקט אז א מענטש איז נאר דא איינס נאר דא איין מין אדם, און די מין אדם איז אינטערעסטינג ווייל ער איז די מבחר הבריאה און האט א נשמה ממילא דארף מען רעספעקטירן יעדע מענטש און דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך. צו גראדע צו זיין א סלעיוו סתם אזוי איז מילא, אבער עס איז פונקט איין גרופע מענטשן זיין סלעיווס דאס איז דאס איז עפעס ערגער. אבער על כל פנים דעטס איז די ריזענינג, ביקאוז דעט דעטס טאקע אן אפיקורסות. פארשטייסט? ס'איז נישט קיין אפיקורסות בתור מאוסט דעטס וויי אבאלישען וואס איז עס הייסט מאוסט נישט מאוסט אלל בעיסיקלי אלל די פיפל דעט ווער ווארקינג פאר אבאלישעניסטס אין אמעריקע און רוסלאנד און יוראפ זענען געווען גרויסע מאמינים און גרויסע קריסטשענס. אפאר אידן אויכעט אבער ווייס איך נישט. מאוסטלי גרויסע מאמינים פארוואס זיי זאגן וואס הייסט די גאט קערט נישט ביסט א מענטש וואס א מין זאך איז צו זאגן ווייל ער האט די ראנג קאלער איז מילא דארף מען אים דארף ער זיין. מה שאין כן די סייענטיסטס זענען געווען אלע אויף די זייט פון סלעווערי. אדער פון רעיסיסט סלעווערי, רייט? פארוואס? ניין, נישט וועגן סורווייוועל אוו די פיטעסט, די סורווייוועל אוו די פיטעסט איז שוין פילאזאפיע. סורווייוועל איז שוין פילאזאפיע, איך וויל נישט גיין צו דעם נקודה, ווייל דאס איז, איך רעד נישט פון מאראלס יעצט, איך רעד פון סייענס. איך רעד פון א צווייטע זאך, איך רעד פון א פשוטע זאך, דו זעסט אז ס'דא אזעלכע סארט מענטשן, אזעלכע סארט מענטשן, נו ווען מ'זעט שווארצע, שווארצע, ווען מ'זעט אפריקען עלעפענטס און עיזשען עלעפענטס גייט ארום איינער זאגן די זעלבע גאט האט געמאכט אלע. אה, עס איז געווארן נאך מער טונקל. צינד אן צוריק אפאר לייטס. דא גייט ארום איינער זאגן וואס הייסט טאר נישט דיסקרימינעיטן צווישן איין עלעפענט און א צווייטע, איי די זעלבע גאט האט געמאכט אלע עלעפענטס, גאט האט געמאכט אפאר, עס איז דא אזא סארט, איז זייער ענליך אבער עס איז צוויי מינים, און אזוי ווייטער. אזוי ווי מען זעט צוויי סארט מענטשן און מען זעט אסאך חילוקים, ס'איז א פאקט אז מען קען, היינט טאר מען נישט זאגן אז ס'איז דא חילוקים, אבער עטליעסט די קאלער איז נאך אלץ מודה אז ס'איז אנדערע קאלער, רייט, מען דארף נאך אלץ פרעטענדן אז ס'איז די זעלבע. איז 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 מסתמא דא איז דא פארשידענע סארט מענטשן און און די סארט מענטש איז שוואכער אויך אויך מער א מענטש נישט די עכטע מענטש די עכטע מענטש איי ווער אפשר פארגעסט אז די שווארצע מענטש איז א קשיא פאר מעשה אבער זעהסט אז באט די די איידיע ס'זענען געווען אפישעלי מענטשן וואס האבן געזאגט אז געהייסן די טו סארט איי פארגאט וואט איטס קאלד באט בעיסיקלי דעט איז רעיסעס איז נישט נאר א צווישן מענטשן איז דא פארשידענע, ס'איז דא סא אזוי ווי ס'איז דא זיברעס, גרינע זיברעס, רויטע, אנדערע סארט אמאל, אנדערע, נישט אנדערע מין, אנדערע סארט בעל חי, עפעס א סארט בעל חי, און ממילא עס מאכט אסאך סענס, און אזוי ווייטער, ס'איז לאו דווקא, איך זאג נאר, און און אין אנדערע ווערטער, ווער דיד איי געט אלל אוו דיס? סאו, אין אנדערע ווערטער, אויב ס'איז נישט דא אזא זאך ווי א מענטש, איז אויך נישט דא אזא זאך ווי א חיה אוו קאורס, באט אויב איז נישט דא אזא זאך ווי א מענטש דעמאלטס דארף מען זיין א גרויסע רשע, און רוב מענטשן גלייבן נישט דאס, רוב מענטשן גלייבן יא אז ס'דא אזא זאך ווי א מענטש, איי אבער די סייענטיסט זאגט אז נישט, איז א סתירה, טאקע א סתירה, איז רוב מענטשן גלייבן אין א סתירה, רוב גוים גלייבן אין א סתירה, ס'איז זייער הייליג, מענטשן זענען זייער הייליג, און מצד שני איז נישט דא אזא זאך ווי מענטשן בכלל, און אין הכי נמי איז דא אפאר אויבערחכמים פון בעקווארדס אזוי ווי פיטער סינגער וואס קומען זאגן וואס איז א מענטש? אה, געטראפן יא עפעס א מענטש קען פילן פעין, נו א פיש קען אפשר אויך, מילא דארף מען רחמנות האבן פאר פישן. קודם כל, ווייס איך נישט אויב ס'איז אמת, ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין חיה, דו ווייסט נישט אז ער פילט פעין, ס'קען זיין אז פעין איז נאר א זאך וואס מענטשן רעדן זיך איין, אפשר. וויינען, איין מינוט, דעטס נאט, אקעי איך גיי נישט אריין, וואן סעקאנד, איים נאט געטינג אינטו דיס, איטס נאט נאט קלעיר טו מי, באט על כל פנים. ניין, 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 ווייל, ווייל, אקעי איך גיי נישט אריין, על כל פנים, ווייל אפשר איז ער נישט קאנטשעס, אויב ער ווייסט נישט דערפון, ווען איך, ווען איך שלאף און מען שלאגט מיך, טאנץ איך אויך און איך ווייס נישט דערפון. נישט ווען איך שלאף, ווען איך בין אנדער אנעסטיזיע שניידט מען מיך, און אויב מ'איז דא, אקעי, פארוואס רעד איך צופיל זאכן? אקעי, על כל פנים, נאך לענינינו איז, אז דאס איז טאקע זייער מאדנע, אבער פארוואס? וואס איז די פראבלעם? שוין, סאו, על כל פנים ס'איז א סתירה, ס'איז א סתירה, מ'לעבט אין א סתירה. שוין, ממילא, וואס איך וואס איך האב געוואלט זאגן איז, אז יעדער איינער גלייבט נאך אלץ, און אפילו נאך מער ווי אמאל, אז א מענטש איז איז זייער אימפארטענט. אקעי, און דערפאר איף יו וואנט טו בי קאנסיסטענט, נישט אזא, איך ווייס נישט אויב ס'איז דאורייתא אדער דרבנן צו זיין קאנסיסטענט. נאכאמאל, איך גיי נישט יעצט אריין אין נגיעות, דאס איז נישט אמת, איי טינק, איי דאנט טינק עווערי, אזוי ווי איך האב געזאגט ביי די מענטש, דאס אז אידן גלייבן א סתירה איז נישט ווייל זיי זענען סתם משוגע, איך מאך ליצנות, ס'איז דא ריזענס פארוואס ביידע ליעדן טאקע צו א סתירה, אבער על כל פנים, ס'דא ריזענס ביסיידס פאר די מסורה, און אזוי ווי דו זאגסט די טעאריעס פון מ'דארף לעבן איינער מיטן צווייטן, זענען זייער שוואכע טעאריעס, ס'איז אלץ לאחר המעשה, דעטס נאט ריעלי האו איט סטארטעד, אדער אפשר יא, אבער על כל פנים. די ריזען איז ווייל ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס מענטשן טוען וואס קיינער אנדערש טוט נישט, ס'דא זייער אסאך סענסעס אין וואס איז אמת אז א מענטש איז עמעיזינג, ס'דא סענסעס וואס נישט, איך זאג נישט, ס'קען זיין אז די מלאכים זענען בעסער פון אונז, איך בין נישט, איך קום נישט דא צו פארקויפן אז די מענטשן זענען גרעסער פון די שטערנס און אזוי ווייטער, איך ווייס נישט. ס'נישטא קיין דיבעיט, סאו מ'קען נישט, מ'קען נישט מאכן א דיבעיט צווישן א מלאך און א מענטש, אויך גייט קיינמאל נישט קענען וויסן. וואס דארף מען א דיבעיט, וואטס דעט גאט טו דו, אונז רעדן דאך אין שכל. על כל פנים. נחזור לענינינו, אקעי, דערפאר, נאכאמאל, דאס איז א פאקט אז א מענטש מאכט, מ'קען טרייען, מ'קען טרייען וויפיל מ'קען צו צו מכחיש זיין, צו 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 וויאזוי זאגט מען, אביסל שוואכער מאכן, באט איטס נאט קרעזי, די וואן טינג, איך דארף נאר אנקומען צו איין זאך, איך דארף ענק מסביר זיין אלעס וואס איך זאג איז נישט קרעזי, ס'קען זיין ס'איז ראנג, אבער ס'איז נישט קרעזי. ס'איז נישט קרעזי צו טראכטן אז דער מענטש איז זייער אימפארטענט, עס איז דעפענטלי נישט קרעזי צו טראכטן אז די סגולות פון א מענטש, הייסט דאס אז א מענטש טראכט. ביי די וועי איי טינק סטיל טינק דעט דעטס ען עמעזינג טינג, איי דאנט נאו דעט עניטינג עלס דאז איט, מעיבי איט דאז באט איי דאנט נאו, וויטש איז איטסעלף א פראבלעם ווייל אויב ער טוט עס קען קעץ איז נישט גוט רייט? אויב די אויב די אויב די קעץ פארשטייען בעסער פון אונז איין זאך טוען זיי זיכער נישט אזוי גוט ווי אונז זענען זיך נישט מסביר ווייל אונז פארשטייען נישט, סאו קאמיוניקעיטן קענען זיי זיכער נישט, זיכער נישט מצליח. על כל פנים. און ס'איז זיכער, און ס'איז זיכער על כל פנים דעט דער'ס סאמטינג פראבלעמעטיק, איטס נאט ריעלי א ארגומענט, איטס נאט קלעיר דאס איז ממש א פארמאל ארגומענט, אבער ס'איז עפעס ראנג מיט זאגן אז דערפאר, ס'איז אלץ רעדט זיך וועגן די, פונקטליך די עקסידענט, די זאך וועגן א צווייטע זאך, די צירוף המקרים, אדער די צירוף וואס א מענטש איז צוזאמגעשטעלט אזוי אדער אזוי ווייטער, ס'איז זייער שווער צו זאגן וועגן דעם, דעטס אף קאורס איף יו נאו, שוין, עד כאן. דאס איז איין זאך, צווייטע טענה האט א צווייטע טענה, וואס איז א אינטערעסאנטע טענה, אויך בעיסד אן די סעים פעקט. זעהסט דאך אז א מענטש, למשל. ער זאגט תאמר נפש חכמה נפש, איך דארף ליינען די פאקט טרענסלעישאן וואס ענק האבן. מען זעהט דאך אז מען איז מייחס צו א, מען זאגט וועגן די נפש, רייט? נישט נאר וועגן די גוף, וועגן די נפש, וואטעווער דעט איז, זאגט מען א באנטש פון זאכן, רייט? מען זאגט, וועיר איז, וועיר איז דיס לענגוויטש, לעט מי דזשאסט ריעד איט. נפש חכמה נפש חכמה. יא, ווי איז עס? דא. יא, אה. מען זאגט נפש הטיפש, נפש החכמה, נפש זכה, נפש רעה, אלל דיס טינגס דעט איי טאלד יו ערליער. אדער מען זאגט די נפש האט, א מענטש האט ליב, א מענטש האט פיינט, א מענטש האט וויל, ער האט כעס, און שאר המידות הידועות. ענד אלל דיס טינגס אר עקסידענטס, רייט? קאוז דיס איז, דיז אר סטאריס אבאוט סאמטינג. איין מינוט. אגעין, אונז רעדן אלעס, אונז הייבן דאך ערגעץ אן, איינע פון די פלעצער וואס מ'קען אנהייבן וואס מ'זאגט. מ'קען אנהייבן פון, מ'קען זאגן, מ'קען אלעס מקיש זיין אויב מ'וויל, באט איטס, דיס איז נאט, דעטס וואי איי סעי דיס איז נאט א, נאט א סטריקטלי לאדזשיקל פרוף. אבער ס'איז, ס'איז א, א וואס מ'רופט א דיאלעקטיקל פרוף. ס'הייסט, ס'איז געפרופט פון וויאזוי, פון וויאזוי מענטשן טראכטן נאטירליך, פון וויאזוי מענטשן רעדן, אז, אין הכי נמי, דו קענסט קומען זאגן אז דאס איז אין הכי נמי. דעטס, דעטס וואט די פרוף איז בעיסד אן. איך בין מסביר וואס ר' סעדיה גאון האט געזאגט. איך לאך אלעמאל, ס'מיינט נישט גארנישט. ס'מיינט נישט אז ס'איז אמת. לאמיר זאגן, לאמיר זאגן וואס ער זאגט. לאמיר זאגן וואס ער זאגט. ניין, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא בעסערע, ס'איז דא בעסערע וועגן צו מסביר זיין. איך גיי, ניין, ס'איז דא בעסערע וועגן צו מסביר זיין וואס, וואס ער זאגט, אבער איך זאג דיר וואס, וואס ער זאגט, וואס שטייט פירוש המילות. און, און יעצט ער האט א כלל, דאס כלל איז זיכער, איז דאס, אויף דעם לאך איך טאקע. על כל פנים, דער'ס סאמטינג מיסינג וויט, וויט דיס כלל. וואס על כל פנים, ער האט א כלל וואס גייט אז. א עקסידענט קען נישט זיין די סאבדזשעקט פון נאך א עקסידענט, שוין איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף לשון קודש, עצם לא א מקרה לא יתכן למקרה, ס'איז נישט דא קיין עקסידענטס פון עקסידענטס, די לאגיק פון דעם איז זייער פשוט, הגם ס'איז נישט אמת, די לאגיק פון דעם איז זייער פשוט, אונז האבן מסביר געווען די גאנצע איידיע פון, די גאנצע איידיע פון צוטיילן די גאנצע וועלט אין סאבדזשעקטס און עקסידענט, רייט, עצם און מקרה, רייט, די ווערטער איז געווען אז אונז דארפן קענען מסביר זיין, דאס איז בעיסיקלי די ריזען, אונז דארפן קענען מסביר זיין ווי אזוי זאכן, מ'קען זאגן ווי אזוי זאכן טשעינדזשען, אדער מ'קען זאגן ווי אזוי ס'איז דא. די, ס'איז געקומען מסביר זיין עקזעקטלי דאס, למשל ס'איז דא א מענטש, ער האט זיך באנארישט און ער איז געווארן קלוגער, ער איז געווארן, ער איז געווען שווארץ, ער איז געווארן ווייס, ער איז אנגעטון א נייע זאך, ער האט געטון זאכן, ער איז געווארן זאכן, רייט? די לענגווידזש, די די נקודה איז בעצם, און די גאנצע וועלט, רייט? דארף מען באמת מסביר זיין. ווייל ווי איז, ווי, למשל, איך האב שוין אמאל דורכגעגאנגען מער באריכות דאס, ווי איז געקומען די, פון ווען ער איז געווארן קלוגער, ווען א מענטש איז געווארן נארישער, פון ווי, ווי איז געקומען די קלוגקייט פון? רייט? געדענקסט די פראבלעם? געדענקסט די פראבלעם? לאדזשיקל פראבלעם. ניין, פון ווי איז עס געקומען? עס איז געווען, נעכטן איז נישט געווען קיין חכמה דא און היינט איז יא דא. ווער דיד איט קאם פראם דעט חכמה? וואס הייסט? איך כאפ נישט די קשיא. פון ווי איז עס געקומען? ער האט געהאט אין זיך, ער האט ארויסגעברענגט כח איין מינוט, איין מינוט, יעצט זאגסטו שוין א תירוץ. דו זאגסט שוין א תירוץ. דו זאגסט שוין א תירוץ. עס איז איינס פון די, עס איז איינס אלס תירוץ. מאר אר לעס. באט איטס א גוד תירוץ. עס איז א גוד קשיא. פון ווי איז עס געקומען? ביי מענטשן האבן קינדער אויך, פון ווי קומט עס? נאכאמאל, איך ווייס פון ווי זיי קומען, פון די טאטע און מאמע. סאו איט וואס דעיר. נאכאמאל פונקט. איין מינוט, איך פרעג דיך א אנדערע שאלה, איך פרעג דיך די קלוגשאפט וואס איז יעצט דא. נישט די איידיע, די קלוגשאפט וואס איז יעצט דא אין דעם מענטש, ווי איז עס געקומען? ניין ניין, נישט איך רעד פון עני טשעינדזש, איך גיב דיך נעם א משל פון טשעינדזש, איטס טרו אבאוט עווערי טשעינדזש דיס פראבלעם, באט די זאך האט זיך געטשעינדזשט, רייט? זאכן טשעינדזשן זיך אין די וועלט, וואן אוו די בעיסיק טינגס דעט ווי נאו, טינגס טשעינדזש, טשעינדזש איז וואס א ביג פראבלעם פאר אלל די פילאזעפערס אלל די טיים, ווייל ס'איז דא דא א פראבלעם, איך בין מסביר די דילעמע, פון ווי קומט די נייע זאך? ס'איז געווען א, ער איז געווען, ער איז געווען נעכטן אן א סאנטען, יעצט האט ער א סאנטען, פון ווי איז געקומען די טען? פון ווי איז עס געקומען? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, פון ווי איז געקומען די טען? אה, פון די זון, סאו ס'איז געווען פריער אין די זון א טען? סאו פון ווי איז עס געקומען? איין מינוט, איך זאג נאך שוין תירוצים! פיגער אויס עקזעקטלי וואס דיין תירוץ איז נאכדעם זאג עס. ווייל איך ווייס דאך אז דא דא א קשיא. און די דילעמע איז בעיסיקלי אדער קומט עס פון ערגעץ נישט, ענד דען איטס יש מאין, ענד דעט דאזענט מעיק סענס. כלל נאמבער וואן אין פילאסעפי יש מאין דאזענט עקזיסט. אוו קאורס אין רעלידזשען די כלל נאמבער וואן איז דעט דאז עקזיסט ענד דערפאר פילאסעפי דאזענט עקזיסט. באט דעטס אנאדער פראבלעם. דעטס א דוחק תירוץ. און דעטס א דוחק תירוץ מ'דארף זייער די איינמאל. על כל פנים, אויב ס'איז איינמאל פארוואס קען נישט אלעמאל? פארוואס דעט דאזענט. על כל פנים. אין פילאסעפי. און אפשר דעמאלטס אויך נישט געזען. דעמאלטס האבן עס קיינמאל, האט זיכער נישט געזען, ס'איז געווען, אקעי. על כל פנים, איך זאג דאס סתם זאל אנהייבן צו כאפן די ראשונים'ס פראבלעמס, ווייל דאס איז די פרא, איינע פון די עכטע פראבלעמס וואס זיי האבן געהאט. היינט האבן נישט מענטשן די פראבלעמס, האבן אנדערע פראבלעמס, אזוי ווי צו מ'זאל הרג'נען שווארצע און אזוי ווייטער, קליינע פראבלעם, דאס איז א גאנץ גרויסע פראבלעם. פארשטייסט? יעצט, סאו ס'איז דא א בעיסיק דילעמע, אויב ס'איז, אויב ס'איז נישט געווען דא פריער, איז עס געקומען פון גארנישט, און פון גארנישט קומט גארנישט, קומט גארנישט, דאס איז בעיסיק כלל פון, ווי געדענקסט אויף לאטיניש, עקס נילא נילא סאם עפעס אזוי, פון גארנישט קומט גארנישט, כלל גדול. יא, אלא מאי עס איז געקומען פון, פון עפעס, אקעי ס'האט שוין געווען, סאו עס האט זיך נישט געטשעינדזשט, אבער עס האט זיך יא געטשעינדזשט, סאו פון ווי איז עס געקומען? ער איז שוין געווען שווארץ? ניין, נישט געווען שווארץ, סאו פון ווי איז עס געקומען? מען דארף טרעפן עפעס א דריטע פלאץ פון ווי עס זאל קומען, ס'איז דא א פראבלעם דא. על כל פנים. גיי יעצט זאגסטו נאך א תירוץ אז ס'איז נאר לענגוויטש, ס'איז נישט נאר א קאמף לענגוויטש, עטליעסט מ'קען זאגן דיין תירוץ, אבער דען יו האוו טו טעל מי וואט די ריעליטי איז ביסיידס פאר לענגוויטש. ועל כל פנים, א לאט אוו די קוועשאנס געט דעסקרייבד אין לענגוויטש באט דער נאט ריעלי אבאוט לענגוויטש, ס'איז א פאראדאקס. על כל פנים, איז עצם המקרה קומט, איך קען נישט יעצט מסביר זיין וויאזוי ס'סאלווט עס, עס סאלווט נישט נאר עצם המקרה סאלווט נישט אזוי גרינג די פראבלעם, באט איט עטליעסט סטארטס טו גיוו יו לענגוויטש, לאמיר רעדן פון לענגוויטש, עטליעסט ס'גייט הייבט זיך אן געבן מסביר זיין, די פרעג דיך א קשיא, זאג מיר די תירוץ, ווייסט וואס איז לענגוויטש, זאג דיר די תירוץ, קיצור איינע פון די תירוצים. אלעס קומט פון עפעס אנדערש, נו. כ'האב דיר געפרעגט, אה, יעצט שוין, אקעי, אקעי, איך גיי נישט, איך וויל זיך נישט שפילן די געים ווייל עס איז צען נאך עלף, אבער על כל פנים, איינע פון די בעיסיק קאנסעפטס, וואן אוו די פירסט, פירסט, איטס אריסטאטעליען קאנסעפט, סאו וואס א לאנג פאר, פאר א לאנגע צייט האבן מענטשן געלעבט אן די קאנסעפט, דארפסט געדענקן, אדער עטליעסט בפירוש, קען זיין זיי האבן עס געהאט אזוי ווי דו זאגסט, סאו איך האב עס געוואוסט אבער איך האב עס מיך נישט מסביר געווען, אקעי, דאס קען זיין, אסאך מענטשן זאגן דאס, סאו עס קען אפילו זיין אמת, ווייל איף איטס טרו דען יו העוו טו פיל דעט וועי, אדערווייז איט וואלדנט בי א גוד עקספלענעישן, רייט? באט איטס סטיל א חידוש, און די חידוש, גרויסע חידוש פון די הייליגע רבי אריסטו איז געווען, אז עס זענען דא אין די וועלט צוויי זאכן, וואס ער רופט עצם און מקרה, אין אלע חסידישע ספרים שטייט עס, דער מחדש פון די קאנצעפט איז געווען אריסטו, אן אים וואלט עס נישט געווען, וואלט עס נישט געווען. אקעי, און ווען דער רמב ם דעסקרייבט וואס די גרויסע חידוש פון דעם פילאזאפיע, אז מען ווייסט דאס, אין פרק לד וואס מיר האבן געלערנט די לעצטע וואך אין מורה נבוכים, דאס איז איינע פון די, פאר דעם דארף מען זיין א פילאזאף, כדי מען זאל פארשטיין די חילוק, אקעי? יעצט, וואס מיינט עס? און דאזענט מין עניטינג, איטס דזשאסט גיווינג יו ווארדס, ווייל אין עכט צו עכט פארענטפערן די קשיא דארף מען זאגן נאך זאכן, ווייל וואס עס געבט דיך איז דא איין זאך, עצם טייטש די זאך, מקרה מקרה זענען די זאכן וואס געשעען צו עס. אין אדער ווארדס, איך קען פארשטיין אז דו טאקע דארפסט טאקע פרעגן ווי די מקרה זענען געקומען פון, איט דאזענט עקטשעלי ענסער דיס קוועשאן, איט דאזענט עקטשעלי ענסער דיס קוועשאן, איי טאלד יו, באט איט סטארטס טו גיוו מי א וועי אוו דעסקרייבינג די פראבלעם עט ליעסט. איט סטארטס, ס'איז דא וועגן ווי מ'זאל וואס פארענטפערן די קוועשאן באט דאס איז נישט פאר יעצט. וואס ער זאגט, וואס ער זאגט איז, אז נישט אלע זאכן זענען, האבן, לעטס דזשאסט סעי לייק דיס, דער'ס דיפרענט לעוועלס אוו עקזיסטענס, ווערי אימפארטענט טו רימעמבער, דער'ס דיפרענט וועיס אוו ביאינג, אזוי ווי אריסטו זאגט, ביאינג איז סעד אין מעני וועיס, דער'ס דיפרענט וועיס אוו ביאינג. דו האסט געפרעגט, דו הייבסט אן צו פארשטיין ווי עס ענטפערט יא אדער קאפ, ווי האט מען געזאגט נאר דא צוויי זאכן, אדער עקזיסט עס אדער עקזיסט עס נישט, ניין, ס'איז דא פארשידענע, עקזיסטן איז נישט אזוי פשוט, נישט נאר דא אדער עקזיסטן אדער עקזיסטן נישט, איך קען דיך ווייזן עטליסט צוויי וועגן פון עקזיסטן, ס'איז דא נאך וועגן, עטליסט צוויי וועגן, איינס איז עקזיסטן אינדעפענדענטלי, דעטס ריעלי וואט סובסטענס מיענס, עצם, א זאך וואס קען עקזיסטירן בתור, פאר זיך אליינס, רייט? ער עקזיסט, מען דארף נישט. וואס? איך קען נישט קיין איין זאך א טיש, א טיש, א טיש. איינער געמאכט א טיש, ניין? ניין ניין באלד, איך קען נישט, אבער יעצט וואס איז ער א טיש? אין הכי נמי, יו קען גאו בעק, דאזענט מעטער. א טיש, ניין ניין ניין, ס'איז אין הכי נמי, באט א ליווינג טינג איז עקטשעלי אלוועיס אן עקזעמפל אוו דיס. א ליווינג טינג עקזיסטס ביי איטסעלף. אקעי, עטליעסט בתור, בתור רעלאטיוו טו עווריטינג עלס. מ'קען מעיין זיין אין די ענד אוו די דעי, באט דאס איז נישט נישט אונזער נושא. איך וויל נאר מסביר זיין די פשוטע, די פשוטע לאגיק דערפון. עס זענען דא זאכן וואס מ'דארף, לאמיר זאגן עגעין אויף לענגווידזש, אין ארדער טו דעסקרייב א פערסאן, יו דאנט ניד טו סעי עניטינג עלס. אקעי, וואס ביסטו? א מענטש. ליווינג טינגס איז אלוועיס די עקזעמפל וואס אונז טראכטן און אריסטאטל טראכט אלעמאל פון. א מענטש. וואס איז א מענטש? קען מען טאקע אנהייבן צו טראכטן וואס איז א מענטש. אבער על כל פנים, א מענטש איז א מענטש. דא איז ער. דאס. איטס א דיס. אזוי זה הלשון. ס'איז עפעס א דער. ס'איז עפעס א. קען מען זיין באצבע דאס איז ער. יעצט וואס איז. כ'גיי דיך פרעגן א אנדערע שאלה. יעצט די מענטש. עס איז דא אסאך מעשות וועגן אים, ער איז קלוג, ער איז ווייס, ער איז שווארץ, ער איז האט לאנגע פאות, ער האט קורצע פאות, ער האט א בארד, ער גייט, ער קומט, ער איז געווען, ער איז א אייניקל פון, ער איז א טאטע פון, ער איז א ברודער פון, ער איז איינגעשטאנען ביי. טינק אוו סאמטינג, דערס סאמטינג ווערי אינטערעסטינג אבאוט אלל דאס סענטענסעס, דעט דעי אלל העוו עי גרעמער, סאבזשעקט, רייט? דעיר אלל אבאוט סאמטינג. אין אדער ווארדס, ווי איז, ווי עקזיסט אין די וועלט גיין? ווי עקזיסט זיין? ווי עקזיסט ווייס? ס'עקזיסט נישט. ס'איז אלעמאל א פאקט וועגן א אנדערע זאך, רייט? מענטשן זענען ווייס, אדער זאכן זענען ווייס. זאכן זענען, קענען גיין, זאכן קענען קומען, זאכן קענען טון אלעס, באט קומען און גיין איז נישט דא. גייסט קיינמאל נישט טרעפן עפעס א עולם הקומען. אפשר לויט. האט געמאכט אז דער מענטש איז די סענטער. איים דזשאסט יוזינג א מען עז עקזעמפל. איך איך נעם, איך גיי נישט יעצט אריין, איך האב נישט דארף נישט דאס האבן, איך זאג אלס א משל. לדוגמא. אין הכי נמי, עס קען זיין אז די ווייס איז די עיקר די עצם און יענץ די עיקר, איך גיי נישט יעצט אריין פראוון דאס, איים טרייענג, איטס עקטשעלי נאט, די לענגווידזש דאזענט ווארק דיס וועי, באט לעטס סעי, איך גיי נישט אריין, מען קען מען קען טרייען צו מאכן אזא וועלט, די פוינט איז נאר אז ס'איז דא צוויי וועגן, זייער וויכטיג, זייער, דעטס וויי ווי געט דעט, עגעין דיס וואס א הקדמה טו אנדערסטענד דיס האול טינג, ווייל די אפיניען דעט סעד נפש מקרה בעיסיקלי סעיס איט דאזענט עקזיסט, אר אין אדער ווארדס דאזענט עקזיסט עז א טינג, איט קענאט עקזיסט פאר איטסעלף, אין ארדער טו טאלק אבאוט איט, אר אין אדער ווארדס אין ארדער פאר איט טו עקזיסט דער ניד טו בי סאמטינג עלס וואס זאל יענץ טראגן, דעטס וואי ווי לוק די נושא, ער טראגט די. עקסידענט, אקעי, יעצט צוריק צו ווי אונז זענען יעצט, און דאס איז ווערי בעיסיק און עמעיזינג קאנצעפט, יו העוו טו אימעזשין האו די ווארלד וואלד ווארק וויטאוט איט, אקעי? אקעי אקעי, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז ווייל ס'איז דא מענטשן, אה, ווייל מ'קען זיין שווארץ און מ'קען זיין ווייס. ס'איז דא זייער אסאך אנדערע סאבסטענס, איך ווייס, איך ווייס, ווייל די פראבלעם איז אז די זעלבע סאבסטענס טוישט זיך, דא קומען אונז אן, די פראבלעם איז אז די זעלבע מענטש וואס איז געווען פריער ווייס, איז ווערט יעצט שווארץ, שווארץ איז ווייס ביי די וועי, אקעי, געווארן, כ'האב געזאגט, באקומען א טען. שווארץ ווערט מען נישט אזוי גרינג, אבער געמאכט א טען, אדער, רייט? רייט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איך זאג נישט וואס איז די וועלט, איך זאג יעצט די קאנצעפט, אקעי? באלד, איך קען נישט אלעס אויף איינמאל, איך זאג נאר, עקסטרימלי יוזפול קאנצעפט, עווערי סינגל פערסאן אין די ווארלד יוזעס איט, עז פאר עז איי נאו, ווענדט זיך ווי ווייט, און איט וואס אינווענטעד עט סאם פוינט ביי סאמאן, עטליעסט די לענגווידזש, ענד ס'העלפט אונז צו סאלוון די פראבלעם וויאזוי איין זאך איז צוויי זאכן, דעטס אנאדער וועי אוו דיסקרייבינג ביי די וועי די סעים פראבלעם, איז ער איז ער איין מענטש אדער איז ער צוויי זאכן, ער איז א מענטש וואס איז ווייס, סאו איז צוויי זאכן. אדער איז איין זאך? ס'איז א סתירה. אקעי, נאך א וועג פון פרעגן די זעלבע רידל, אויב האסטו אמאל געלערנט קבלה ספרים האסטו געזען די פראבלעם, וויאזוי ווערט פון איינס צוויי. אקעי, און דאס איז דאס איז נאך א וועג פון דעסקרייבן די זעלבע פראבלעם, און איינע פון די תירוצים איז די זעלבע תירוץ. און נישט איינע, די תירוץ איז די זעלבע זאך, ס'איז דא איין זאך וואס ער. אדער, עקזעקטלי. און דאס איז די פוינט אוו דיס איז דעט ווי שוד בי עיבל טו דעסקרייב די פערסאן טשעינדזשינג. רייט? סאו ווען ער איז ווען ער האט זיך געטוישט איז נישט געווארן אויס מענטש און א צווייטע ווייסע שווארצע מענטש איז אנגעקומען, די זעלבע מענטש איז געבליבן, עס האט זיך געטוישט פון ווייס צו שווארץ, ווייל עקסידענטס איז איז די זאך וואס, נאו יו האוו טו עקספלעין האו דעט עקטשעלי ווארקס, כ'גיי נישט אריין, באט עקסידענט מקרה איז די זאך וואס מ'קען, איין זאך קען זיך טוישן צו א צווייטע זאך, נישט צו א צווייטע זאך, רייט? איין זאך טוישט זיך נישט צו א צווייטע זאך, ס'טוישט זיך צו א אנדערע, טראגט א אנדערע עקסידענט. נישט עקסידענט, ס'מיינט א פונקט. אקעי, דעטס וואט איי מין די ווארד עקסידענט, נאט עקסידענט א קאר עקסידענט, עקסידענט אין די סענס אוו פונקט, מער ווייניגער, דעטס האו ווי יוז די ווארד, איטס בעד ווארד, איי נאו איטס א בעד טרענסלעישאן, באט כ'האב נישט קיין, איך האב נישט קיין, די פילאזאפן נוצן די ווארט, איך האב נישט קיין קיין בעסערע ווארט אויף די מינוט, יו קוד סעי, מעיבי דערס א בעטער ווארד, איי דאנט רימעמבער אן די מינוט. אקעי יעצט, מילא ביקאוז אוו דיס, סאו רב סעדיה גאון אין היז טראדישענעל פילאסעפי העד א כלל, די כלל דעט א עקסידענט, דערפאר איף די פוינט, דזשאסט טו אנדערסטענד וויי איט סארט אוו מעיקס סענס, איף די האול פוינט אוו העווינג א עצם איז אז עס זאל טראגן מקרים, רייט, ווייל ער איז א זאך וואס עקזיסט עקטשעלי, די מקרה עקזיסט נישט עקטשעלי, אדער נישט אין די זעלבע וועג, און מילא יעצט וויאזוי קען א עקסידענט האבן א צווייטע עקסידענט? עקסידענט דאזענט עקזיסט, רייט? עקסידענט איז א פאקט אבאוט סאמטינג עלס, נאו דערס א טוירד לעוועל פאקט אבאוט דעט איז אנאדער פאקט, דעטס וויערד. ס'איז נישט אפגעפרעגט, ס'קען זיכער זיין, אבער ס'איז דא עפעס פראבלעמאטיש ווען יו אנדערסטענד די בעיסיק איידיעס אוו העווינג עצם המקרה, דער איז סאמטינג וויערד אבאוט העווינג סאמטינג דעט דאזענט עקזיסט וויט אנאדער טינג דעט דאזענט עקזיסט אן טאפ אוו איט. ס'איז אביסל מאדנע, יא? שטימט, שטימט די בעיסיק פיקטשער פון די מעשה. ממילא איז מאדנע צו זאגן אז די נפש איז א עקסידענט, און די גארנישט. געשעט צו אים נאך זאכן וואס זענען גארנישט. ס'דארף זיין איין זאך וואס איז עפעס, איז זאל געשען געשען גארנישט. נאט גארנישט, באט לייק פיפטי פערסענט גארנישט, רייט? און עט סאם פוינט, ס'איז נישט מוכרח דאס, ס'איז נישט מוכרח בכלל, די כלל איז נישט מוכרח און ס'דא אסאך וואס זאגן אז ס'איז נישט אמת. הרמב"ם האט געהאלטן אז ס'איז נישט אמת, אבער אדער נישט סימפלי אמת עטליעסט, באט דאס וועי, ס'דא ריזענס, דעיר נאט קרעיזי, באט איך קען נישט מסביר זיין, באט איים דזשאסט עקספלעינינג יו וויי איטס פלאזיבל עטליעסט. קען נישט אלעס מכריח זיין, באט דערפאר, דיס איז טו הים די סעקאנד ריזען וויי, און איטס סימילער טו די פירסט ריזען, באט די סעקאנד ריזען וויי הי דאזענט בעליוו דעט די סאול קען בי ען עקסידענט, אז די נפש קען זיין א מקרה, אויף אידיש, ווייל א מקרה האט נישט נאך מקרים, און די נפש איין זאך וואס ס'דארף זיכער טון איז ס'דארף זיין עקשעלי, ס'דארף עקטן ווי א עצם, די פוינט אוו העווינג אן עצם איז די טינג וואס קען ווערן שלעכט און קען ווערן גוט און אזוי ווייטער, רייט? יעצט גוטסקייט און שלעכטקייט איז זאכן וואס געשעט צו עפעס, צו וואס געשעט עס? צו נאך א, צו נאך א גארנישט פון פון די גוף, דאס איז אביסל מאדנע. ביידע זענען עצם. ניין ניין, נאכאמאל, קאוז איטס אבאוט, דאס איז זיכער אבאוט סאמטינג. צוויי עצם'ס. אגעין, קאוז דען יו קענט טשעינדזש, קאוז דען איט קענט טשעינדזש, דען וואן סאול, דען איין מענטש קען נישט ווערן גוט אדער שלעכט. ווען איין מענטש רעדט צו א אנלעס ער ווערט א אנדערע מענטש, ענד דען אי'ל עסק יו וועיר דעט פערסאן קעים פראם. אבער ווען איין מענטש רעדט צו א אנדערע מענטש, רעדט, איז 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 די וואטס די פראבלעם? איז די מקרה צוויי עצם'ס, רייט? וואטס די פראבלעם? איטס נאט די סעים רעדן, ער הערט, רעדט און ער הערט, וואס די פראבלעם? אבער וואס טוט מען זאגן אז די סאול איז די עצם און די מענטש איז די מקרה? ניין דאס קען מען זאגן, דאס קען מען זאגן, דאס קען מען זאגן. דאס איז ר' סעדיה גאון סטארט, דעטס א וויערד וועי טו סטארט, קאוז ווי סטארטעד וויט א פערסאן, איטס א באדי דעטס אלייוו, ווי דידנט סטארט וויט א אלייוונעס דעט העז א באדי, אוו קאורס דעט יו קוד דו דעט איף יו וואנט. יא יא, דעטס פלעטא'ס שיטה מאר אר לעס, יו העוו טו אנדערסטענד, דעטס מאר אר לעס די טוירד שיטה, באט ווי נאט גורס דעט שיטה אווער העיר, מ'קען, כ'זאג נישט אז מ'קען נישט, מ'קען, אין הכי נמי, דען די באדי וואוד בי דזשאסט וואן מאר עקסידענט. און דאס פראבלעם. מ'גייט האבן נאך אסאך אנדערע פראבלעמס און מאכן נאך אסאך אנדערע פראבלעמס, יא, מ'קען. כ'זאג נישט אז מ'קען דאס נישט זאגן, מ'קען דאס זיכער זאגן. יא, ער גייט נישט מיט די וועג, ער הייבט אן מיט די נארמאלע וועג, ער הייבט אן מיט זאכן וואס מ'קען זען. אבער מ'קען דאס זאגן. ווייל אלעס מ'קען זען. איך האב דיר געזאגט, אלעס הייבט אן פון זאכן וואס מ'קען זען. ניין, עצם איז נישט א זאך וואס מ'קען זען. אין הכי נמי. ס'מוז נישט זיין, איך זאג מ'קען, ס'דא אז דאס איז א טעארי. דאס איז שיטת פלעטו, האב איך געזאגט, יא, כ'ווייס נישט אויב די ווארט מקרה איז, באט איטס וואן וועי, איטס עטליסט א וועי אוו דיסקרייבינג איט, איט סעיז דעפענעטלי, געדענק נישט. אמאל א בלייכע מענטש, אמאל א שווארצע מענטש, א ווייסע מענטש, באט די עצם איז אייביג. עקזעקטלי, ניין מ'קען דאס זאגן. באט על כל פנים, דו ביסט עטליסט מודה צו רב סעדיה גאון אז א נפש איז נישט קיין מקרה. דו האסט געמאכט אזוי ווייט אז די גוף איז א מקרה. על כל פנים ביסט מסכים אז ס'איז א גוטע טענה. דו ווילסט נאר גיין נאך ווייטער. אין הכי נמי, דאס איז דזשאסט אן ארגומענט אגעינסט די אפאזיט טענה, די אפאזיט צד. איך האב נישט יעצט געזאגט, איך האב דיר מסביר געווען, נאכאמאל, אונז רעדן יעצט צו די אין הכי נמי, דעטס עקזעקטלי די דיסקאשען דעט וויר העווינג, איז אויב די זאך וואס אונז רופן א נפש, צו ס'איז א עצם אדער א מקרה, רייט? סאו, יור רייט, דעי דיסייד. האב איך יעצט געברענגט א ראיה פארוואס, און אויף די לויט. קען נישט זיין קיין עצם. איין מינוט, איין מינוט. און די מענטש איז ווייס. ער איז גארנישט. עקזעקטלי, קען זיין, ס'קען זיין, ס'קען זיין, איך בין נאך, איט דאזענט מעטער, צדיק, צדיק, ס'קען זיין, לעטס סעי, איך קעיר נישט, לאמיר זאל זיין אזוי, ווייסקייט, ווייסקייט טראגט מענטשן, איך קען נישט קיין פראבלעם, איטס קרעיזי, איטס נאט, איטס נאט באט איטס נאט רעלעווענט, איין מינוט, איין מינוט, איטס נאט, איטס נאט אגעין, ביקאוז דען יו העוו טו שאו מי, ביקאוז איטס דאזענט דעט אינטערעסטינג. אגעין, לאמיר פארשטיין די דעפינישן, די לאדזשיקל דעפינישן, די שכל, די לומדות. די לומדות, נאכדעם וועט מען זעהן צו די לומדות איז ריכטיג, אזוי ווי מ'לערנט אין ישיבה. ס'דא לומדות אין די וועלט, נאכדעם זעהן צו עס שטייט אין די גמרא. אקעי, די לומדות פון א מ. נאכאמאל, איין מינוט, איך בין מסביר די לומדות. די לומדות, די לומדות פון א מקרה איז א זאך וועגן א צווייטע זאך. דו ווילסט זאגן א שאלה וועלכע איז די זאך, דעטס עקזעקטלי די קוועשן דעט וויר העווינג. אזוי ווי ער זאגט, ער וויל זאגן אז די נפש איז די עצם און די באדי איז מקרה, און די אנדערע מענטשן, די פינף שיטות האבן געזאגט פארקערט. סאו דעטס טאקע א ריזענעבל דיסקאשען טו בי העווינג, באט דו קענסט נישט זאגן אז עצם מיינט מקרה קאוז דיז אר טו דיפרענט, דער פוינט אוו דעם איז טו בי וואן אבאוט די אדער, רייט? דאס קענסטו נישט אויס, אין הכי נמי דו ווילסט זאגן אז באמת איז ער זאגט אזא סארט זאך, ער זאגט אז די זאך וואס קיינער האט נישט געזען וואס הייסט א נפש, דאס איז בעצם די עצם, איך הער, ער איז נישט משוגע, אבער. מאכט זיך מיר זענען משוגע ווייס ווי א הויכקייט איז א איין מינוט, איין מינוט, יו טאלק וויט הים, איים דזשאסט עקספלעינינג דעט דעטס וואט הי איז עסקינג איט מעיקס סענס טו עסק, באט איך מיין וואס ער מיינט צו פרעגן אמת'דיג איז. אגעין, מיין כלל פון זאגן וואס מענטשן מיינען איז אז אפשר עצם מיינט מקרה, באט דעט דאזענט ווארק, קאוז דעטס דזשאסט א דעפינישן, דעטס נאט נאט א פעקט אבאוט עניטינג. און אין הכי נמי די קוועשן אוו וועיר די פעקט איז חל, דאס איז עקזעקטלי די שאלה וואס אונז האבן, אונז האבן א גוטע סברה פארוואס ס'מאכט נישט סענס צו מאכן די די גוף די עצם און די נפש די מקרה, קאוז דען פאר די טו ריזענס, וואן איז דעט דיס מקרה סיעמס טו בי מאר טו אינטערעסטינג טו בי א מקרה, וויטש איז סאם קיינד אוו סברה, און סעקאנד איז דעט דען א מקרה וואלד העוו אנאדער מקרה, און דער'ס א כלל הלכות כלים זאגט אז דאס קען נישט זיין, הלכות אנדערע מענטשן זאגן אז ס'קען יא זיין. אבער ענק זענען מער ווייניגער מסכים אז ס'איז דא עפעס א פראבלעם מיט דעם, ס'איז קען אפשר זיין אבער ס'איז עפעס מאדנע, דער אפילו דער רמב"ם וואס האלט אז ס'קען זיין זאגט אויך אז ס'איז מאדנע, איטס וויערד. פארוואס האלט דער רמב"ם אז ס'קען זיין? פארוואס נישט? אקעי איך ווייס נישט, איך האב נישט אריינגעקוקט אין דעם, ער האלט אז זיכער אז ס'קען זיין, ס'דא אפילו עקזעמפלס פון דאס, אבער ס'איז טאקע מאדנע, איטס סאמטינג דעט בערלי עקזיסטס, יו ענד אפ וויט סאמטינג דעט בערלי עקזיסטס, א טיים, הי קלעימס א טיים אר סאמטינג לייק דעט, יו רימעמבער שיעורים אבאוט טיים, רמב"ם'ס עקספלענעישאן אוו אריסטאטעל וואס דעט טיים איז אן עקסידענט אוו אן עקסידענט, אין אדער ווארדס אן עקסידענט אוו מאוומענט. וויטש איז אן עקסידענט אוו באדיס אר ענד דערפאר איטס וויערד נאובאדי ריעלי קען האבן זיי אלע פאזעס וועגן צייט ווייל ס'איז שווער צו כאפן וואס ס'איז אקעי שוין עד כאן הקפה א' הקפה ג' הקפה ח' עד כאן הקפה עד כאן הקפה ז' הקפה ח' וויטשעווער ווארד און עס רעדן די אלע זאכן. אקעי.